new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. That new African is ready. Ŋdi na mi míaƒe nukpɔlawo medo wòezɔ na mi va Kpɔnyigba TV ƒe ŋdiwɔnawo ƒe gɔmedzeƒe tɔlimagboe nye ya wòezɔ do na mi. Meda akpe na mi katã be mitsa Kpɔnyigba TV ƒe TV ke gbɔ mianɔ ŋdi ya ye mianɔ le ya me. Metso mɔkpɔkpɔe atsɔ da akpe ne Waste Store be woɖo atsyɔ̃ na ŋdi ya. Waste ne ŋutsu kple nyɔnu ƒe awutɔƒe gã aɖe yi ke le xɔ afia yi woƒe tɔ la. Awu le asi kple tɔ ƒe le Budget Hotel gbɔ. Ke mada akpe ne ame katã le megbe ne le wɔna me Niva J Muslim Service Dictionary Bola Herbal Clinic kple míaƒe whole Central Member Parliament Honorable Richmond Edem Fripotoso be wo kpekpe ɖe mía ŋuti pɛpɛpɛ mitsɔ dɔ ya wɔm kple ga. Ke ne mía ŋkɔ sem mía nya fi ke mílea, míle Dziƒoga Hostel le Ho Technical University alo Ho Poly le Ho. Afi mae míele ye ma. Dziƒoga Hostel le Ho Technical University afi ma tututu ye míele ate ɖe mía dzi ale be mía aɖo tsɔtsɔ leke míakpe ɖe mía ŋu ale be míawɔ wɔnawo nyo Kpɔnyigba TV nye TV aɖe yi ke ŋutɔ wɔm tso míaƒe amugãtɔ me fia yi ke gbeɖem le eƒe TV dzi le satellite dzi decoder ɖe sia ɖe yi ke sa ƒe gbe channels kple Togo channels wo katã kpɔ. Edze be nase mía ŋkɔ mía ŋkɔ se mɔ ke nayɔ nɔmbawo le TV-a dzi ale be míakpe ɖe ŋu ne nàte ŋu ase mía ŋkɔ. Ke amewo mía ŋkɔ sem Facebook dzi hã ne le mía ŋkɔ sem Facebook a ke like, share, comment nenema wòdze be nàkpe ɖe mía ŋuti ma ne le YouTube a subscribe and hit the notification button. And that's how we do our show this morning. All right. And your Priscilla Agbesi. Yeah, yeah, I'm gonna Priscilla leke for this. Yeah. All right. Mi jawo na go ma kple motivational message ɖeka. Ta mi get a motivational segment akpɔ do míaƒe quote of the day. Ke míakpɔ ɖevi míazɔ ŋgɔ akpɔ ekawoe nye nyadzɔdzɔ yiwo ke ka mi alo nyadzɔdzɔ yiwo ke tso míaƒe ŋutɔ me. Ke ne míazɔ ɖe ŋgɔa, míakpɔ nukawoe le míaƒe gbalẽwo, nyadzɔdzɔgbalẽwo ƒe ta gãwo de hã. Ke 0242670773 nye number. 0242670773 nye number. Tɔnye makpɔ ne kpɔ atako tɔnye makpɔ le avɔlɔ katã dzi. Alo ne kpɔ number ma, míate ka me fa. Míadre míaƒe motivational segment me ɖe go. Um, um, my motivational message for today, very beautiful. And ke egbea ƒe motivational message ame ke gblɔ English gbe me hafi atrɔ aɖe gɔme. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Eleanor Roosevelt. Ye gblɔ the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Akpa ma gbɔ na ya. Egɔmeɖeɖe kpui nye be woƒe etsɔme ele leke ewe ŋutɔ ekpɔe. Esusui be nenɔ. The future belongs to those who believe in the future of their dreams. Etsɔ ke gbɔna le ame yiwo ke woƒe dzekuku alo nukpɔkpɔwo dzi se. English gbea ƒe gbeŋutisewo kple badenemonya yiwo woƒe dɔ ɖe atsyɔ ne ŋuƒoa edo vovo. Gake ne míaɖe gɔme nya ɖekeɖekeɖeke abe rice fire ko ene ya be etsɔ le ame yiwo ke xɔ tugbe yi ke le woƒe dzekukuwo me dzi se. Ame yiwo ke xɔ ame yiwo etsɔ le ame yiwo ke xɔ woƒe woxɔ tugbe yi ke le woƒe dzekukuwo me. Egbe eƒea míata kɔ ɖi le mɔ vovovowo nu. Ɛhɛn. Etsɔme le ame yiwo ke dzeku dzekuku nanɔ si. So dream and dream big. Dream big. Okay, dream big. Dream o. Dream. Dream till you are scared of your dreams. I dream o. Dzekuku nenɔ si o, nukpɔkpɔ nenɔ si o, ne fɔna ne wo dzeku. Ake yi si mi va gblɔ be dzekuku, nukpɔkpɔ nenɔ si o gake kpekpe be nyia nye ƒe kpeɖodzinu yi ya su. Na wɔ dɔ ku ɖe nu. Na wɔ dɔ ku ɖe nu. Nenye be ɖeko aku dre ko da ɖe anyi o. Be o eƒe atɔ̃ ke gbɔna la, medzi be ma maƒle aƒe alo matu xɔ. Ahan wobe dre kuku ke mi le eƒe atɔ̃ ke gbɔna. Gake menye be eku dre ko nanɔ anyi nàda asi ata me, edze be nàwɔ dɔ ku ɖe nu. Ƒle anyigba nàdze egɔme viɖe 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 viɖe. Even before ƒe atɔ̃ ke mi kura akpɔ xɔ. Akpa ma ne fitɔ enyo ƒa ebia wɔ eƒo nya katã ta na me gblɔ mɔ nye. Ayi tɔ. Ke ni ke tututu akpa ɖe ke hiã nam koŋ nye be egbɔ zi geɖe sɔhɛwo abe aƒo sɔhɛ aɖewo lo me katã. Wonɔ ŋu abe ke etsɔ ɖe Ɖeke megale tame bu tsɔ ya nu. Egbetɔ ko egbetɔ ko. Egbekpɔ gbɔ ne ye ne ke ɖe ame ɖe ŋuti kafla alo mawo ɖi nɔ ye nyɔnu ame ŋutɔ ɖe va to mɔ abe kafla me me ele akpa kple eve gake mawo kpɔ ɖe abe nyɔnuviwo fia ye ŋutsuvi aɖe va mɔ dzi alo ŋutsu aɖe va mɔ dzi fia kpɔ. Fon yeye ko be aɖaƒle wo yi ke fo gakpa wo wig na ko be aɖo. Nu yiwo ke kafla eƒe tɔ̃ ƒe ne megbea woƒe ŋuvanyi didi. Woma womegale tame bu tso nu. Wotɔ ko nye be ŋke le tsie dzi ko la. Aha, so I like that. So they are just in vogue. They live a vogue life or trend life. Wokplɔ ha wɔ. Aha, ɖeko ke vɔ ha ko metsɔ Ne metsɔ atɔ. Te va ɖo tso tɔ tso tso ɖeka mi Mele asi le gbɔ ɖe. Ame ɖeka yi ɖe, ayi nɔvia kplɔ wɔ ɖe. You see, so ŋma nye mi ke mi be miatsɔ ado ŋusẽ mía ɖokui mía. Eƒo nu tso na wɔ nane tso ŋuti gake menya kpama ye medzi be maƒo to. Nukpɔkpɔ nenɔ si o, just have dream. You see, ame aɖewo wo dɔ wɔm. Wo dɔ wɔm. So the work is not the problem. Dɔwɔƒe aɖewo li dɔ wɔm. Gbe sia gbe wo dɔ wɔm. Gbe sia gbe wo dɔ wɔm gake nye be nukpɔkpɔ gbagba aɖeke mele dɔ tatɔwo si o, dɔwɔviwo si o ta nu ya katã wɔm wolea, cosmetic. Egbe ɖa ɖi. Numae medzi be ta ne ame aɖe ƒo nua, medzi be mínɔ te ɖe nya gblɔ dzi. Etsɔ ame ame aɖewo dɔ wɔm paa, dɔ wɔm paa gake wònye be nukpɔkpɔ gbagba ɖeke mele asiwò o. You don't have any big dream ta afɔ wò dɔ wò dɔ aklo ze me, aklo ze ato, awɔ akuku ma ta yi nukpɔkpɔ gbagba ɖeke mele asiwò o. Ta ne kpɔ mɔ hã mekpɔnɔ de nya dzesi o. Egbe ɖa ɖi, ne kpo kpe ɖe ŋutɔ mekpɔnɔ de nya dzesi o. Ne kpo xɔnametɔ mekpɔnɔ de nya dzesi o. Dɔlawo, Mawu dɔlawo vana ɣeshiaɣi gake mekpɔnɔ de dzesi o. Woagblɔ be míawo mí limit mía ɖokuiwo ɖe gbetɔ ɖeɖe me ta la, míegabuna tame tso etsɔ nu ke. Elabe wò nukpɔkpɔ, egbekpɔ gbe ɖe wò nukpɔkpɔ fia ɖe ƒe dɔ ye hã me dzi mía decide ma. Ake mi le abe dɔwɔƒe, abe ke mi le dɔwɔƒe ya fia, ŋka kpɔm mi le? Ne mi nukpɔkpɔ lia, ekpɔ be edɔ vi aɖe ko míawɔ gake mía yi ŋgɔ ʋĩi elabe sia ya mi ŋku dem nane me, mi ŋku ƒom ɖe nane me, akpɔ ɖa be leke míawɔe nye nukpɔkpɔ nanye nukpɔkpɔ yi ke kpea wu wò ŋutɔ. Egbea amewo be yewoɖo dɔwɔƒe ɖi ne yewoazu gatɔ. Evɔ menye menye nenema wòdze be wòanɔ ema alo maɖo dɔwɔƒe ne mazu nye ŋutɔ nye amegã. Mazu amegã. Ne woyɔm be CEO, edɔtɔ. Fia nenye CEO, ekplɔ ɖekɛ CEO, agbavitɔ CEO, abo nukpɔkpɔ mekpo o. Susu nye be yeaɖe asi ɖokuisi, yeaɖe asi ame aɖe ƒe dɔ ŋu ne yeazu ɖokuisi me. Ne woyɔe be amegã, egɔme ko secretary ɖeka kɔ da ɖe xa. Nye ame evea kple ʋu katã ƒo gbogbo va yi fifia mi ɖu agba. Edɔ wɔm ɖo gake wò nukpɔkpɔ, wò you see, wò nukpɔkpɔ ele gblẽe. Ta edze mía fo míaƒe nukpɔkpɔ kɔ do ɖe dzi, afo míaƒe tamesusu, akeke míaƒe tago, abu tame nyui tso nu me nyuie ɖe. You know, yeah, that's what I'm thinking. Because ne tso be ya yi dɔm ya kpɔe viwo dzi. Menye dre kuku ye o ɖe. Eh, dɔm ya kpɔe viwo dzi. Okay. Koklo kura kana ƒuna ɖe dzi o. Ebe ya yi dɔm ya kpɔe viwo dzi. Esi ta vision aɖewo yiwo ke alo dreams aɖewo yiwo ke nye dream gblɔewo. Ta biabia nye be ne Local dreams. ekpɔ viwò dzi wodo le suku ko wole wo ɖokui si ke ƒe magawɔ dɔa. Alo eye medɔm be ɖe mewɔ be maɖu. Ame gblɔe ma ɖe mewɔ be maɖu. You know, so ne ne ke ne dɔ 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 wɔm ɖokuisi dɔwɔla alo le dɔwɔƒe aɖe be ɖe mewɔm be maɖu. Ke ne ga katã kpɔ gena la eyi eyi Hand to mouth. Evɔ ata edze be nabu tame tso leke mɔ akpe ɖe amewo ŋu aɖu atɔ mo abe menye nu amegã yi ɖe kotoku amegã ko agbavitɔ amegã. Amegãwo mele ŋu o. Amegãwo mele wo si o. Enye nunɔla. Nunɔlawo mele ŋu o. And mi kpe ŋue ya ta rap because political show nye. Ama bi to akpa ma. You see, president Joe yina mi menya ame ka tututue ganyoa wu president a. Wova xɔ ɖe ƒe teƒe. President Joe yina lo amea gbɔna mi me mi me nye me ma ma gblɔm lo eŋku gblɔm ne general. Ame yi ke gagbɔna wɔ ka nyɔ wu ya o ta yi wòku kɔ ya va zu historical figure. Esia mía ɖe mausoleum mía va kpɔ seƒoƒo tsi ada ɖe Ada ɖe. Awo ne mía tɔgbuie li fia ne tɔ me míawo amewo nɔ gblɔm lo. Oh yeah. Ne tata ya ne meku le gbɔ. Ne fofo ya ne meku gbɔ nyɔ ne ma ya ɖu mɔ. Eh, mama nye kemi ya ne nɔ nye wanje ɖe me yina gbɔ va ɖuna nu. Fifia megali fi ka ma yi. Ame meli nam. Eh, ame meli nam. Ke nɔ nye tsesi alo yiwo ke. Fifia be thank mama le agbe la. Woƒe dre kuku alo woƒe taɖodzinu nye be gbe sia gbe anɔ kpɔ le vi agbe me ya. So Eleanor Roosevelt enye eje town let me quote ame aɖewo amewo sa ame ya ɖe first lady wònye. Yeah, American president aɖewo great president woyɔna be Franklin Roosevelt esrɔ̃ ye gbɔ nye. Yeah, that Franklin D. Roosevelt srɔ̃ nye and she lived around 1884 thereabout to 1962. Great lady. Menya egba women first lady enye Abletaku. Abletaku. Mele woƒe ŋkɔ kura se o. Eh, Abletaku. Those days, I know the first lady. Ajiman Konadu was one of them. Konadu Ajiman was one of the great ladies. You know, and then all right, so we have a quote of the day, man. And was a quote of the day. Menye nanu ma Ame ɖe gbea dzi. So that's our problem in politics. Gbã nyalɔ li lo, nyalɔ li lo, amewo ta klo du lo kaka aleke mi le ta, womete le dem. Wova ƒu kaba le be ƒu. Ɛhɛn, eko buffoonery boys o, riff-raff boys o, kobɔlɔ va ge ɖe politics me. Ele nu ezo. Anɔ to li ɖem ame mu bu ame ma bu ame, ame ma ƒo ɖoɖo. No fɔ le aba dzi, nu ke wonya kpɔ, wɔ eda nya kpɔ ko va do go le nu ƒo. Ah, eɖo nu ƒom TV dzi abe ke ɖe ɖoɖo ɖo nɔ nane alo ɖo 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 ƒo Wokɔ lɔ ya ɖe asi be le yiyi. You know, and that's the problem of our time. So it's a political show. The show is starting. We are just laying the foundation. Remember And then, for something. Yeah. Gbèsè gbegbe tsa nu ŋku ɖo ame ɖe dzi. Yeah. No ɖo ŋku wò tse dzi. Yo, eƒo gã miniti blaeve game sugbɔ ma ƒo dometɔ tso va xɔ gbedeasi tsɔ me ke me gbɔna kple ga gbɔ. Mada akpe na wo. Ke ne mi trɔ va mía yi ɖe wɔna dzi tame kaka si TV ŋuti megabo awo míaƒe sam yɔ ko mi ƒo dometɔ ta yi tso tsɔ mi. Ale be ne mi va míadze ɖe nyawo me dzodzro ne mega fie te ko. Oh. No Silence Ewe English Dictionary. Nyateƒe. Medi dictionary kaka azɔ hafi yi ke. No Silence Ewe English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo le language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebi asrɔ̃ ʋegbe kura hã, No Silence Ewe English Dictionary a enyo ne wo hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ne ɖevi asrɔ̃ ʋegbea hã, No Silence Ewe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, atea a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen la dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp afi sia afi ke nèlea, míakɔ No Silence Ewe English Dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. No Silence Ewe English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nivaj Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Looking to ship. Too many storms. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mia dzi ma, ate ŋu akpɔ mi le Powerhouse le Ho. Ne eyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tututututu. Ne tso BN9 Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tututututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 6300. Ago. Leke, leke wòdzɔe? Woxɔ vee ma. Fiva ɖe koe lém ɖo mɔ kekeke do kpoe. Tata nye dzo matraɖitɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. O. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atike ʋu. Vɔ glo. Da ɖe ne be agblɔ be fiva ɖekae nèlé ya, eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya woa? Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Kokoe ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi koe wò ŋutɔ nènya nu ku ɖe eŋua? Wole afatikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ, menɔ atike ʋu le ƒe me kplɔ ɖo. Vavãe, batakaliwo sugbɔ, yi ta migade dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vole afatikewoa, ʋu sue lo, wòe ŋutɔ see ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒlem. Ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Amesiame nezĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatsika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatsika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atsikewo le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church tututu le xɔa akpɔ le Old Fashion le Axoe ke le xɔxɔea ge ɖe wo dzi le Agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afã va de asi na fie ga atɔ̃. Ke le Memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afã va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo na Vola le 0244 512 145 dzi. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le miateƒe Vola. Eye fiva lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ aƒlawo Victoria Park afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame, woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tututɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atsike menyo na funɔwo, nyɔnuwo noname vi. Yo, kpɔkpɔ me katã be mi le eʋe TV gbɔ ŋdi ya. Ke Tony Magboa ye miakplɔ ta so be míage ɖe nyadzɔdzɔtsotsowo, nyadzɔdzɔwo dzodzro me. Ke enye kple Princess Dr. Morgan. Abe aleke míeyɔnɛ ɖa ene, mi dze nyadzɔdzɔwo me dzodzro me. So míaƒe ŋutɔ mafia akpɔ nyaka le míaƒe ŋutɔ. So howide.com nye nyadzɔdzɔgbalẽ, fon dzi nyadzɔdzɔgbalẽ yi ke licensed by the National Media Commission. I need Jago. Chofuma is a good start. Then we look at something else. All right. Priscilla. Howide.com. Bagbin orders probe into explosive gold board 22 billion Ghana cedis loss claims. Rejects Mahama's Agalga appointment procedure. Speaker of Parliament Alban Sumana Kingsford Bagbin has ruled that President John Dramani Mahama's announcement of Musa Builsa North MP James Agalga as the new minority leader did not follow the procedure required by Parliament. Other stories. NPP supports Afenyo's push for answers. Akufo-Addo speaks at Liberty Lecture amid faith tension. YEA launches 10,000 job EV delivery program. Wontumi withdraws from NPP chairmanship race. Gold Board bans exports of unrefined gold doré. Former boxer Ayitey Powers arrested over death threats. Also in Howide World. Netanyahu alleges Iran plot to assassinate son. Netanyahu ya ne yɔ ɖe gbogbo enya se Paulo Netanyahu. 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 Ame aɖewo gbɔgblɔm be Netanyahu alo be Netanyahu. Ate ŋu. Netanyahu. Netanyahu. Ya. Gake ye ŋutɔ menye eɖokui o ta. Ebe nye dukɔ me tɔ. Israel. Seriously, ne lé ŋku ɖe ale wo spell ŋkɔ ŋua dzi. Le serious, ne ne lé ŋku ɖe ale wo spell ŋkɔ ma. Nyeta. So Netanyahu, Benjamin Netanyahu. Enuke. Netanyahu. Loko la be Moses woda ɖe tsi dzi be be susu be fiavi nye. Edzɔna. Benjamin Yevuwo yɔna be Nye ta. Netanyahu. Netanyahu. Okay, spelling ne mele si gbɔ. Ne gbɔ egbɔ gbɔ. Ekpɔ hunɔ enye Mawu nɔ. Enye Mawu nunɔla. Ebe hunɔ. Mawu nunɔla le gbɔgbɔ me tsatsa bi Yesu va. Ta amewo gblɔ be ah nye ta nye ŋu. God is my head or God is my king. But that's it. That me matter me. Ale ne yɔe ɖe gbɔgbɔ me. Ye na me me ko nya ma vɛ ɖo. Alright, so mía hafi míage ɖe xexeme nya dzɔdzɔwo gbɔ. Bagbin be dukɔkplɔla John Dramani Mahama ƒe agawoga yi ko giant be nenye majority leader metsiẽ ɖe parliament ƒe Ɖoɖo nyuietɔ nu. nyuietɔ ŋu elabe ya mete kpɔ godu nɔ ge gblɔ be yetsi amea le be nye yewoƒe majority leader gake edze be agbalẽ natso general secretary gbɔ Eva woada asi te akɔ vɛ na speaker elabe ne wobe ame nye majority leader alo NDC MP woƒe nunɔla le parliament a ke efia be enye leader of the house ta ya president alo dukɔkplɔla mata to leader of the house just like that. Just like that. Ta eye mi ŋu ma Ayariga ye ke ganye Majority leader. Majority leader. And until such things are done. Minya be eyi ke wonɔ Haruna Iddrisu ɖem ɖa, gbalẽ tso Fifi Kwete gbɔ yi ne speaker. Gake ma that's the right thing. Ye woɖe Haruna Iddrisu ɖa ye wokɔ Kasela to fɔ se be yewo be fifia ŋku ale ke mo yi ma meganye policy fifi o gake fifia economy gblɔm wole ye tso kasia be wònɔ GDP per capita wònɔ nuwo gblɔm afi ma vovo. Edzi mele ʋu fi mi va ɖo enye. Right, so gake eva dzɔ be amewo va nɔ fifi Fiavi Kwete blame abe ke ɖe mafia move aɖewo nye wowɔe ene. Aha, ewɔ ɖe party-a take decision alo party-a tia be nye ale wɔwɔ la general secretary ye nye agbalẽ ɖe la eŋlɔ. So nu yi ke ta fifi meŋlɔ gbalẽ alo fifi meɖo fɔta ne meɖo afɔ fɔta ne dukɔkplɔla va se ɖe fifia hafi Bagbin hã mewɔ miato kpɔ godo o. Ye wova gblɔ nu gbadza ye metso ge gbɔna. Ne ƒo ga yi. Míaƒe nya gɔme sena. Yeah. So that's the first, that's the big story there. Big story there. Ne dzim na xlẽ fine ata yi ne alo na scan code ma ko kpa fún ti ba. All right. So Bagbin, Bagbin, Bagbin. Kingsford, let me know. Sumana Bagbin. Kingsford. Kingsford. Where Kingsford? Eh. Sumana, nya yo den. Alban. E Alban e Sumana. Sumana. E yo va wa be ko nye Sumana. E yo va wo do wo le be Sumana me nye Sumana. Ya mi Hausa ŋkɔ. Nya o. Bagbin tɔ Catholic. Bagbin tɔ Catholic tɔ do ma nyi. Etuba. Aha, menya kuma nyo aka nyi o nya gblɔ. Ta alo be nya yɔ ŋkɔ do ma yɔ tsɔ me le. Elabe fia hawo amewo ŋutɔ kpɔ woƒe ŋkɔ me yɔ kɔkɔ. Kɔse ɖe nu. Problem no. So Bagbin orders probe into explosive gold of 22 billion Ghana cedi loss claim. Na 22 billion ma ike kwega nye 1.7 Seven US. 1.7 billion US dollars. billion. US dollars. 1.7 billion and no three no we multiply no three over Ghana cedis. Ghana cedi ma. About 22 billion. Okay. So Difference. no? Mi se aƒenyɔma ke gblɔ le good evening Ghana. Last week I think Friday be yewo motion parliament yewo gba tsɔ gakɔe ne speaker be no he Sami ve ne yewo abɔ sia ŋɔti me nɛ. Ta Bagbin ƒe de me be Neva. Ele sem be wòava ɖo enyawo. Ta gbalẽa ɖo ko gbugbɔ ŋlɔ da ɖe megbe me. 22 gake le gaxoxo nua 220 trillion cedis. Sami Gyamfi. 220 trillion egbe ga ɖo ta mi na shi. Na shi akpɔ ma tsi. Wonye gavie kimi o. 220 trillion. Wonye gavie o. Ye bu. Alo ye wozã alo ŋko la nyɔ. Ye mele kpɔkpɔ le kevie me gake do le kevie me. Yewo wozã tsɔ wò dɔla be ne no ten cedi. Ne nye ga gbegbe zã ke miakpɔ dɔla ɖe ten cedi ke mi dɔla ne Mi lɔ̃ ɖe ne edzi. Ne yi ɖe twenty akɔe. Kɔta nya ɖeka ƒe. Mi lɔ̃. Wogbali agbali ƒe ne wò si ma me dɔla mi tsɔ ƒle mo ɖe. Anyway, so I mean, Wo amewo ɖeɖe gblɔ fún gake wo ya ɖeɖe le dɔla ɖu. 220 trillion. Nye gavie o. Bagbin orders probe into explosive gold board 22 billion loss claim. Speaker of Parliament Alban Bagbin has announced a full parliamentary inquiry into the contentious financial outcome of the domestic gold purchase program, following public uproar over a reported shortfall of approximately $1.7 billion, translating to nearly 22 billion cedis under the stewardship of the Ghana Gold Board. The intervention seeks to resolve a raging definitional and fiduciary dispute over whether the monumental figure constitutes an outright fiscal hemorrhage or a deliberate policy-induced expenditure. The decision follows a formal motion tabled by the minority caucus demanding accountability and the appearance of the Gold Board Chief Executive Sami Gyamfi before the House to provide granular disclosure on the transactions. Well, the minority contends that the magnitude of the reported variance warrants legislative oversight, forensic examination, and executive explanation, arguing that opacity surrounding gold-backed interventions undermines macroeconomic credibility. So Bagbin confirmed that the motion had satisfied admissibility thresholds and will be moved for substantive. Hey! All eyes on Sami Gyamfi. Ne gava zu edzre ɖeke ame dzudzu ƒe nya ɖeke o. Oh, na ame aɖe du ame aɖe Woaxlã kɔ ɖe ta ɖe. Ame padi ke míefɔ ballot paper ɖe. Aƒua me, aƒua me. Ele me be eŋu yina dzi gake ame ka dzi be nya eya ɖoko nya ko ya la fia. Ta Biblia be nyaŋufafa bɔbɔe ha dzi ku ɖa. Sami Gyamfi dzi mɔnɔ nya ma gblɔm. Eva eva gbɔ dzi ɖi ne ɖe nu gɔme. Ta le nya gbɔ dzi ɖi na ɖe ŋgɔme. Menya be aƒe ma tsi gbagba dzi agbagba dze be yeato dzi. Ya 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 rubbish. Mr. Speaker. Ase kakakakaka. Gaka. Ne menye Martin Star va fi mi ɖo nu ke wo be ne va wo ke ne wɔ. Ne le ɖokui. Ewɔ nam be ada dzɔ be gbɔna gbe ka Martin Star gbɔ na nyɔ be ko abia nya. Nya ke wo be fi ke ga la to. Ta ne ga to. Ne fifia ne Sami Gyamfi be yewo ye ga yewo zã tsɔ stabilize nukanka nye. Ne Bank of Ghana boss hã eye be hã nava. Ne va gblɔe, ne va lɔ̃ ɖe dzi. Aƒa do be yemebu ga aɖeke o. Menye yi gbɔ tso. Gake nyadzɔdzɔ gbɔgblɔm be yewo mebu ga kura be ɖe yewo ɖui wɔ ɖe Ghana ƒe cedi ƒe ŋusẽ kpɔkpɔ ɖe dɔla ŋu alo edɔ manyawɔe fu ɖe ŋu. Ye ne ɖe woɖui wɔ ɖe ga mesugbɔ kpa. Esugbɔ akpa. Woawoe dɔla ɖe menɔ sisi ɖi kpɔ o. Meno tri sekpe tekpe ƒe ŋgɔ ɖa dollar was 3 cedis. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ƒe Ghana kpɔkplɔ ye na ga meganye naneke o. Aƒle kɔŋ ɖeka 5 cedis ye nya. Babla ɖeka lo. Míawo katã wodzɔ ɣemaɣi ma elabe baɖia ƒe zi dzi akɔŋua 1 cedi 50 pesewas. Míeŋlɔ be nya dze na Wova ƒli kaka 2 cedis. Va yi 3 cedis, va yi 5 cedis. Kasua ƒe afia ɖo ka 7 cedis, Madina, Zongo Junction, kɔŋu alo kɔŋu, kɔŋu, yellow corn kɔŋu alo ma 7 cedis. Mlɔeku nye ta hedze ŋua. Ta eh, enyawoe nye yo. Yeah. All right. Eh, míagakpɔ eh, nukawo gale fi ma. Eh, Other news. Other things. So I mean, those are the main, those are the main things. Yes. I don't know what's happening. So with the other news, NPP supports Afenyo's push for answers. Etsɔ national organizer na NPP eva ƒo nu be yewole megbe ne eh, Afenyo. Gongongongongo. Wonye be backbone. Etamedzi do tamedzi be nui neva. Nyemenya ke gbɔna fia gbɔ ɖo nye li ke mo wa no ba. Because even though show di Joragba eli ke no to fi na be wa ƒe ma ke nya ne. As majority leader ta yewo si yewo NDC tɔ yewo si le kɔna ɖe me be egba Wa de wa tutui ɖa le zi dzi. Eh, Bawumia kpe eh aƒe ma ke be wo ke ŋkume ne be wo fi wo extortion. Gake anyi me kpɔ tsɔa. Minority leader boŋ nue ke va le eke mi wa ɖo. Majority leader, sorry. Majority leader, oh yeah. Be de eke mi Mahama be no de amie de da no kɔ bubu va da no kɔ agaga va. Eh, oh yeah, ya ya position oni. Agaga ƒe vava ɖe. Ayariga ya wowɔe minister. Okay. Ta agaga va zu. Agaga ƒo le majority. Majority leader ya position oni. Ke aƒenyoa etsɔ alo program aɖe yi ke yi dzi trending video aɖe mi kpɔ be maybe when we have time look at that. Etsɔ le news ɖeka me ele fi ma ne mi ɖo dzia we discuss that. Mi kpɔ be Bawumia Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kple le ƒe yɔnɛ Markins. Markins, oh, they were together, and the vibe was okay. The vibe was okay, but we are interested where. Nya ke wogblɔ. What is the reason? Grapevine, grapevine nye dodo alo Exɔa fa. exactly wobe wobe. So we saw that yesterday. Okay, next story, ke le fi ma. Akufo-Addo speaks at the Liberty Lecture at amid faith tension. Mega. Akufo-Addo speaks at Liberty Lecture amid faith tension. Ebiɔ be menye ŋka nye faith tension gblɔm wo gbɔgblɔm be yewo kpɔkpɔm be ɖewo mahia doɖadoɖa ɖe ava yi dzi alo ŋgɔmasemase ɖe ava yi dzi le NDC tɔwo kple NPP tɔwo dome. Aha, ta ye ta we may be wrong, but topic a nye nu yi ke ta wo wo kpekpe ma etsɔ ɖoa nye be wobum be masɔmasɔ ɖe gegem le Kristotɔwo kple Alatɔwo dome. That's what it's looking like. So my story ma xlẽ ɖe ɖe ko ale be mía aku me. Ke ame yi ke ƒo nu afi ma tsɔ ye nye míaƒe former president. Me miss Nana lo. Ale yi ke wòdzo dzi dze Fellow kɔ asi Ghanaians. Eye wòdzo dzi dze kɔ asi Eƒe ŋkume gaɖi o lo. Me ɔ be nyo. Nenema wòdzɔ be former president nanɔ eme. Ɖeko dzi ɖo kpo. Egblɔ gbe dom ɖe gbe dom ɖe Mahama ta be Mahama ne wui. Do nye gbe dom ɖe ta lo. Alo ta medzo Jojo be mele gbe do ɖe Bawumia tɔ nye Mahama tɔ le do. Ah, zu katã do Anyway, gbe do ɖe Bawumia. wonye friends ɖe menye kokoko be mele party keme mele party keme ta minye fulélawo alo minye futɔwo. Susu katã fi ne be do gbe ɖe Bawumia ta. Me Bawumia nye president o. Ne mi va ɖɔ kɔ da wia fine ata do gbe ɖe Bawumia ta gake ŋgbɔ me be ɖe ɖewo mahia. Egbe do Ne le fasting and prayer wa ɖe ma ma. Menye menye even if not fasting ka ado gbe ɖe ta be ne nyo. O be dukɔ me mía pete mi le. Ado gbe ɖe ta be ne nyo nɛ loo alo ɔno ta medo roommate be be wòe míakpɔ. Meɖe meɖe mi be. Ee ne wɔ gaku me ne mi kpɔ. Meɖe be yewo meɖe be yewo yewo dukɔ kpɔ ga. Ʋu gbadzi to ɖui mi kpɔ. Wòe míakpɔ. So it's either of these things. Gake it's either of these things. Gake eƒe toli, you know, eƒe silence, silence it is good for me. Oh yeah. It's good for me. It's good for me. It's, it's, it's a statement. Meƒom kpɔ de ŋu nya ɖe ŋu. Gake wosusu mata nye be wòe míakpɔ. Oh, eh, edukɔ me mi le ɖi. Ta ma dze bubu. 220 trillion. Fium, ebu ɖeke vie me. Akufo-Addo storms Liberty lecture amid face tension. Former President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo has made a resonant entry at the Pavilion Alisa Hotel Ridge, Accra, for the 2026 Liberty Lecture convened by the Danquah Institute, an intervention that reframes the national discourse on pluralism and the movement of palpable sectarian anxiety. His presence electrified a gathering already charged with anticipation over the erosion of Ghana's enviable equilibrium of religious coexistence. So, but the girl, ma, Kristotɔwo anɔ kpɔm atsi atre ɖe alatɔ alatɔ hã natsi atre ɖe Kristotɔ ŋu le woƒe ƒome. Ekpɔ be Etome nya tome kemi. bubu hã metsɔ nu naɖe TV dzi fũ elabe menye nu o. Imam alo ame yi ke le Islam kpa dzi ava ƒo tome na ame yi ke le Kristo kpa dzi. Ŋma ta to dziku na amewo le gbegbe. Kafla ne nye osɔfoe wò ŋma. Ne nyi ma bɔ so va ɖɔ ŋma ɖe. Dukɔ keme ma fa. Manya sɔ. Ne nyi ma bɔ so va ɖɔ fuma. Wobe Kaka lo. Islam means peace gaka you go you go see win. You go do what? Eʋɔ fia kama ɖeɖe mo. Wova de tu mosque wɔ ɖeɖe lo. Wova de tu le Police wo le Masalachi. Gaza fi mi. Va se ɖe gbe police wo nɔna fi. Nɔ ŋka o. Me wo abe I don't know be ɖo le trying be keep tension ever since shooting eh like ever since station na we. Tawɔ ɖeɖe ye nyea yewoa zu woƒe Kristotɔ. Ramata tsɔ eke va yia Lalisa Hotel le Ridge enyia wowɔna ɖe yi ke Danquah Institute de tome. Danquah nye Nana Addo Dankwa Akufo-Addo fofo. Wo ha wo hã be Liberty series wònye nuwo nɔ fiafia gbe sia gbe. Liberty Lecture Series. Ta Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ƒo nu tso. Fi video ɖewo le mía gbɔ ne ne li miata de TV dzi na amewo nakpɔ. So the lecture themed One Nation, Many Faiths interrogated emerging fissures threatening interfaith concord, from incendiary pulpit rhetoric to weaponization of doctrine for partisan mobilization, delivering reflections steeped in constitutionalism and liberal democratic ethos. The former head of state cautioned that tolerance, though deeply ingrained in Ghana's cultural fabric, cannot be presumed immutable and must be vigilantly cultivated through civic education and institutional safeguard. So, get what you there. Okay, yes, dukɔkplɔla ma. Mekpɔ dukɔkplɔla be ma. Ma ƒe nyɔ ma tso fia alo. Mekpɔ mekpɔ dukɔkplɔla, mekpɔ Dr. Mahamudu Bawumia. Ale be akpɔkpɔ ƒe ma dzi. Wo wo ŋkɔ wo nɔ anyi ɖe wo nɔnɔewo gbɔ. Alisa Hotel ma le Gɛtsɔ. Ale be ni oh Mustapha ma. Now nu yi ke ta wode wɔna to nye be wo ewɔ nu be to hafi le dukɔ me. Elabe pulpit rhetoric ale yi ke sɔfowo gblɔ ma nyanya ɖewo ko gblɔna. Akpɔ be even eyi ke wona akɔda ge ava tia ame yi ke ƒe akɔda metso ŋue va na be Bawumia gava nye flag bearer ŋtsɔ hɛ. Akpɔ be prophetwo mana kpa be eɖewo be Bawumia ye, eɖewo be Ken ye. You see that kind of thing? Yeah. Prophetwo koe nye alo. So ye nye pulpit rhetoric ƒe nya gblɔm mi le. Eɖewoe nye be mekpɔ leke Amea ŋsi ga. Eɖeka nye ŋkɔ ɖe hã. Eya nye Akufo-Addo ƒe prophet hafi wòva tsi atsitre ɖe eŋuti. Owusu Bempah. Be eya ne nya le agbea, Bawumia mata nye president gbeɖe o. You see, kafla lo, kafla lo, kafla si gbɔsi ate. Osɔfo ya ɖewo ɖe koto ma kpa gbɔnɔ nɔ be eye fu ɖe mɔ. Ah, egblɔ nya ke mi because of Bawumia ƒe religion ah. You see, it's not about eƒe religion necessarily. The topic is incendiary pulpit rhetoric. Incendiary means it can create fire, it can cause fire. Ne ko matsisi ɖe asi, gas hã le afi ma, alo tsɔ kpetesi alo sanitizer ɖe asi tsɔ teƒe ƒe ata lé dzo. Incendiary pulpit rhetoric. Aleke mi ƒona nu aƒo ŋgɔ afla dzi na amewo alo ade vevesese amewo ƒe dzi me. No, that's the kind of thing I'm trying to address. And ne nye ŋutɔ menye Christian kura mese Owusu Bempah be who are you? Hey God. Ne ya ye le agbea Bawumia mata nye president gbeɖe o. Ensi da. Apu Bawumia zu president. Eya ŋutɔe gblɔ nya kemi ne ɖokui ɖo. Efia be ne Bawumia va zu president la, edze be eya xa nye mɔxenu nɛ la woaɖee ɖa. So na nye nu yi ke wokɔ de tome. Ta ele me be wowɔm abe lecture series nye abe Ghana katã wɔm ƒom na ene kple tɔ kple tɔ abe I can assure you be the NPP they are smart people, they are business people. Ese gɔme na ɖe. Wonye nu wɔm wole. Menye Ghana ɖeɖe ƒe nya koe nye nya. Woawo hã wokpɔm be osɔfo ɖe ƒe nuƒoƒo kple woƒe nudede yewoƒe nya mea me me yewo dzi dem o. Eha. So I think that's it. Numa ta nana va ƒom nana va kpɔ. Du míaƒe se gblɔ be party vovovowo, dzixɔse vovovowo. Ame sia ame ne tso party yi ke me wòbe yeanɔ. Ame sia ame ne tso dzixɔse yi ke me wòbe yeanɔ. Ekpɔe ɖa ɖe. Now Duncan Williams wotse nyɔnu aɖe va ƒo nu aɖe va yi be Bawumia can never be president in Ghana because Ghana is a Christian country. Ne wobia ne woyi ɖe Muslim country ye Christian be azu leader, wowu ga alo ɖewo ade se ge ɖa or something like that. Ta Bawumia cannot be president, even flag bearer. No, ebe he can't be flag bearer. Enyɔnu ma nɔ campaign ne Ken. Ken ŋutɔŋutɔŋutɔ hã, enyi ma nye message Ken, Kennedy Agyapong ƒe nyagblɔm, enye message alo nufiafia ɖe wòxɔ ƒo ɖe eƒe supporters me be Kristotɔe nye ta ne wotsae me ŋkuzi gea ame yi ke nye is Muslim ma nava zu flag bearer na. Me interview Ken ɖe ŋma dzi aɖe yi va yi and mekpɔ be no, this guy is not No, you are looking for problem. Cause you see, mi lɔ̃ mi melɔ̃ míaƒe constitution a ewɔ mi dukɔ ɖeka. Kristotɔ akuakua menye o. Gakea ata dzɔ gbe ɖeka be Muslim la va kplɔ mi. Mi kpɔe aleke? Míawo mi kana mía ɖokui menye ʋawɔwɔ, menye gbalẽnyalawo, menye aleke. Ame nye Ashantiawo, menye kesinɔtɔwo kana míatoe, míanye sikeni, Ghana. Gake ɖe dzogbedzitɔ koe míakplɔ, míakplɔ abe mi mi le down afia. I no talk o. You don't talk. Ghana sa. Yeah, you don't talk. Fifia Mahama ye tso dzogbedzi. Bawumia ye no wonɔ da asi NDC ŋuti paa wa campaign basabasa. Nye ma ble o Haruna Iddrisu ata nye president. Tell me, very dangerous guy. Ese gɔme na ɖe. Gakea even video li mata ƒo nu. JJ gblɔ be ɖe ne ekpo Mahama ekpo Asiedu Nketia Mahama ata va nye president. Asiedu Nketia deɛ sɛ gbɔdɔ do sɛ wohu ne structure no sɛ wohu ne structure JJ no General Mosquito. JJ lo I can produce that video trust me 100%. Mi dɔn fia mi kyerɛ Ɛnɛ bɛ prophecy ɛva mi. Ɛva mi ɛbɛ Mahama deɛ ɔbɛtumi ayɛ president Mahama deɛ ata so president. Ɛɛ General Mosquito deɛ sɛ wohu ne sɛ ne ko General Mosquito kuma ɛn deɛ ba gbɛgbɛ nya gbɛ ko tura kuma kaka mo ko he onye fɛfɛ because time a Mahama bɛnyɛ president daa professor Saka mo no nyi ɛgbɛra de efi ya prophecy alo fɛfɛ ma gyegye fɛ a ɛba ba mi. Eva va me. And you know, ame gbogbo ma Asiedu Nketia is unpresidential. And le mi katã mi nya le Ghana me, mi katã mi nya Ghana be from vice to president. Oh, to president. Mills, vice, ne Rawlings to president. Mahama vice to Mills. Mahama vice to Mills, was to president. Ta dangerous nane li be ɖo nyɔ ne nyɔ ma do kɔ ɖa. Ayi, you fium. go see we. You know wetin they call power. Ma Le NPP ma, ekpo Bawumia. Wobe medze be wònye Bawumia o. Medze be wònye Awusatɔ hã. Mi se nya ʋu. Mi se nya ʋu. Even Manasseh Azure, nke nye trained journalist, one of the journalists that I respect. But togbɔ be eƒe susu metsi o, time alo gblɔ nya right disagree. You can be a good journalist and investigative journalist. But that doesn't mean you are an all-rounder. He's not an all-rounder. Pratt is an all-rounder. Journalist katã ƒom tso topic gbogbo ŋuti. Azure cannot do that. But Azure is a good journalist, senior journalist than me. But I disagree with some of the things you say. Yeah. Gake egbe wo comment, this comment I agree. Ebe ye le concern about ale yi ke Awusatɔ alo Muslim ƒo to ne Christian. Woƒo to ne Kristotɔ ta. Mi kpɔ me le akɔe be ne wova ne wova dzɔ be Bawumia va zu president le leke wo ganɔ wɔm ya. Edze nya ya wòdi be agblɔ Yeah. The power. Yeah, The you gotta- power, yeah. yeah. After all. Kaka kaka yi argument ava kpa ɖe gblɔ be ame ma yi ke ƒo to ne osɔfo ma eƒo to ne because doma nyia ebuna be minister of interior enye Muslim. Gake Like power de le megbe na ye kind of, yes. Tabi se nyamawo fún even the electioneering 2024 ma me host show geɖe, very very troublesome, tough shows. Nya ɖewo me sa alo nye be Samira Fulaniawoe ta ye wòva ƒo Fulaniawo tso Fulani kɔƒe Adaku Ahunda Chikao wo katã wova wole moto dzi ata ko moto ɖeka ame woame ene egbɔgblɔ na wonɔna trale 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 woɖuna nu fine wozɔna dzidzina. They are very nice guys. Eɖo moto woame ene ma wo katã wova Jubilee House, Jubilee Fair Park. But we hear things like that. You know what I'm trying to arrive at is that let's stop talking like that. And the Muslims too, let's start educating them. You get it? Elabe mi lɔ̃ mi melɔ̃ gbe ɖeka. Amea ɖeka ɖeka ɖe ya kokoko. Egbɔna egbɔna gbe ɖeka ele possible be yewo nye be le míaƒe sewo me kɔ wo dometɔ ɖeka ta va nye president alo wɔ be dro dzi. Ekpɔ ba míawo tame aɖewo va be ŋkɔ nye Timothy. Kɔ Christian name pɛrɛ. Ah, kaka kaka yewo va ɖo dzi 2024 ba mía pa dzi ma ba mía va gbɔ Methodist be we are all Christians. Egbe le ɖokui gbɔ. We are all Christians because I Christian tɔ mi nye. Eh, me sia me nya be Yesu va ku le míaƒe ʋɔ ta gbe. Eyi. Meganye Muhammed o. Chief Imam na yo gbɔ Na bla ne. Akɔ ɖe dodo be akɔ ɖe dodo be susu avu. I can produce that. Ba mía be ɖe mi katã Kristotɔ yewo mi nye. Eƒo Timothy. Mi nya be Yesu va ku ɖe míaƒe ʋɔ ta. Hallelujah. And video le kple picture ɖewo le social media yi ke ekpɔ bɔ míaƒe srɔ̃wo ɖa tsɔtsi xɔme srɔ̃wo ɖe. Menye ekpɔ awu Muslims wo mi yɔna be awusatɔ gake menye awusa o. Hausa is just a tribe. Ekpɔ wowɔna woƒe srɔ̃ɖeɖea nyɔnua na do ŋu shiny shiny wɔnɔ hadzi hla hla hla. Menye wedding mɔ o, church wedding o. White wedding. White wedding o nyɔnuvia do veil wotso ŋkume nɛ va foe va ba mía do. We can produce that. Gake menye campaign time mi lo and menye propaganda wo me va dɔ ɖokui kpɔ gbe ɖe wodui. Megaƒona nu kura. Samira. I think over first term, no, second term, economy was somehow. Eva ŋlɔ da ɖe be social media ɖeka ɖe dzi be Ghana economy is very good. Míenɔ dɔ ɖokui. Wodzui like it was that bad. Ye kura yo esrɔ̃ be whisky. Samira yo Bamia be whisky. Samira journalist o. Wònye. Trained journalist. Trust me. Ta ye yo Bawumia srɔ̃ be whisky ye ŋma akaka tsi anyi. NDC tɔwo nyi hã eli ke hã gama hã wozã ʋu kakakaka wobe economic whisky gake nakpɔ nya wɔna. Kakaka. Anyway, so these are the interesting things we are finding here. Mi me dzɔ agbɔ koe be mi lé ŋku ɖe mi mi lé to ɖe nya yi ke Nana Addo Dankwa Akufo-Addo gblɔ. Eklo dukɔa kpɔ. Eze gɔme na ɖe. Ye ne Muslims wo mu le moa, dukɔ mede o. Nenema ke ne míaƒe tradi tɔgbe ŋuti ŋdɔwɔlawo, míaƒe dekɔnu mawusubɔlawo womele moa, mede o. Mi katã fia ɖe mi tsɔ fi Yesu ava anyi. Enya gɔme se me. Awɔ ŋku nɔ be Biblia gbãtɔ va ɖo Ghana 1884 le Shama. Shama should be Western region. Ale be Don Diego de Azambuja ekɔ Biblia gbãtɔ be just 19th century, 1884. Ke amewo ke ku 17th century, mía tɔgbuiwo, Hussein Agbesi, tɔgbui Agbesia, eya ke ku 16th century. Figo le. Ele dziƒo. Abraham Boss. Ele Abraham Boss. Fika wòwɔ ta le. Tɔgbui boy yi ke ku 1551 ni figo le. Ta amewo mɔ katã de ke dzomavɔ me. Ame ka yi. Elabe Manyamanya. manyamanya mo egbe ɖe. Ta míalé ŋku ɖe ŋua. Mi katã fia mi tsɔ kpla trɔ dzi. Ne ame aɖe metrɔ dzi me o gale nuxoxoe mɔ mea, enya de bubu ŋuti. Menye fia be menye amegbetɔ alo mele mía dome o. Ta gake Manase ƒe nya gblɔ metrɔ be nya gbɔ. Mebe yi ma agree with to such childish arguments o. Gake nyateƒe tom Manase. Ebe nyateƒe aɖewo metonɛ le yame o, metonɛ le media. Enya gake ŋuti be míenya be ne Bawumia zu president-a, Eye ministawo gatso North aleke abe aleke Mahamatɔwo tso North. Mutaka va joina nka Ayariga. Ayariga va Ayariga joina Agalga gbɔna. Ese gbɔna ɖe. Mutaka Mutaka joina. No Mutaka dzo. Ayariga va. Ayariga joina. Agalga gbɔna. Ee agalaga le ge. Ai. Bari shio me do not no. Gɔme. Edzo bu ge. Edzo dza fi o. Anyway, so let's look at something else. I think we need to let me let's listen to Nana. Nya ya wògblɔ medzɔ ame aɖeke. Awo medzɔ ame aɖeke. Bosɔfo no dzidzɔ tsɔtsixɔme kple prophecy kple mawunyagblɔɖila tsɔ akɔ nɔ dem politics ma nɔ avutu lém da ɖe avu mɔ dzi eye wòwu nu gblɔ be mogaze politi religious rhetoric for political mobilization o. Ese gɔmea? Don't use religious rhetoric for political mobilization. Megatso Koran me nya alo Biblia me nya alo tsɔtsixɔ me nya atsɔ nɔ politics me dem atsɔ be amewo yeaxɔ axa amewo ɖe ŋuti alo agbɔ amewo ɖe ŋuti alo ana amewo nakplɔe ɖo zã o. It's not right. It's not right. Be ya Kristotɔe nye ta. Egbɔ le asi ta Mahama va dze klo ɖe suɖui aɖewo dzi. Wingam. Ƒe church. Wingam Assemblies of God ƒe General Superintendent woda asi ɖe edzi. Ale be gbemagbe Duncan William ɖo Clive Moore ɖa. Sɔfo Apostle General ŋkɔ ɖe. Sam Korankye Accra ye do ha ɖe Accra tu mi. Yewo Nyankopɔn menye ha mɔ ha. Tu mi yewo dzi abuga ese ha wo dzi. Eɖo be ŋusẽ Mawu tɔe. Mawu ye ɖɔ fia. Míawo etsiana fia. Ne metsia fia, Electoral Commission ata fi ka atsɔ me bubu. Ele abia James. Fifia ɖe, nyɔnu zu stubborn generation. Eha mawo ɖe, woli le Biblia me lo. Gake ɣeyiɣi ke nɔ Mawu nɔ fia tsiã ma, eva yi. Esi nyateƒea menya se nɔ, ame nya se fia o. Awo ɖe, Mawu ŋutɔ tsɛ ɖe, Mawu ŋutɔ tsɛ ɖe. Mawu ɖɔ fia. Efia enye tɔgbia ƒe. Ta ne be Mawue ɖɔ fia, nye wo gbe le. Awo. Gake president ɖe. Vote yɛ. Ame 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 menya se ko ee. Ah, ame fufu. Ɖevi la tɔ ne gbogbo. Tɔ ne wo sɔ yi la sɔ gake gba nya tɔ ne gbogbo. No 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 no. Ebe Mawue ɖɔ fia. Tɔgbi srɛ nye fia. Nunɔla le ʋu ɖe. President ya wɔ ɖe. Goro boys ya wa ɖe. Ɖevi vote na wo fi ne alo hã. Ta ame ake fia dia, ye ɖo fia. Ame ake fia dia. Egbɔ baɖia ɖewo be ɖo fia dia ta yi ɖe Supreme Court ɖe wo dia. Tumi ye isi dia, ame ka nye Mawu dia alo isi dia. Efifi egbe wo ga be system failure tɔ. Eyo. Tsa eku me bu o ɖe. 1996 election. Me nya tsa gblɔ. Time ma ɖe, ne me nya ne le pipi me ɖe. Ne le me ɔda ƒo kaka, ɔda ƒo na tu. Fifia ŋku ʋu ʋe lo. Fifia mo na tɔ ŋu. Ba me ƒe picture na wo me nya ɖe ke bia do. No se sa. Ne wo wɔ election vɔ, ye NDC agbe ɖo edzi 92. Ne woɖu dzi vɔ, ne woɖu dzia, wo atiglinyi ƒo ge, woɖi ge, atiglinyi he ge do bakoe, anɔ ƒom akpa ɖeka ne atiglinyi mɔ katã nye kolos. Forget. Wova yi gbe ɖe me nya wo. Eh, do you understand that? Okay, that the time ah, we were election ma, le le polling station ale mía dea, ye wɔ election ma. Ma NPP rep aɖe kplɔ akpɔ because ne le du ma me ye nenye NPP tɔ wo ƒu ge ato dzo. Ato dzo aƒe na woe. Ta ɖe eye pepa ya katã wotsɔ vɛ tso soga kɔƒea ɖoko ɖoko wa wome pepa na amewo. Ke na ne na ɖo dzi na ti me ne na fi abe amea ke nye ƒu le return officer kple tɔwo ƒe ƒome ɖeka wonye. Kpɔ nu yiwo kpɔ egblɔna ɖo megava bia evidence o. Nenema ko wotu me dzi kaka wokpe ɖe ɖeviwo hã wotu wo kakakaka wome mark wɔm be woƒo ɖe me. Wowɔ wove le fia kɛndzra sa ɖu dzi. Ke ema ema hã ɖe efi ŋua wɔm mi le ɖe. Mawue mawue wɔ kɛndzra mawue ɖo kɛndzra sa. Ɛ ta eke nɔ kɛndzra sa nɔ fi ma bu ke ke kaka be kpli hafi wo yome ni va ɖi ɖa hafi nukutɔ va do gbã. Mɛ hafi o lo. Untouchable. Anyway, uncle sɔ me gako nu ɖeka va ɖe afi ma miakpɔ ɖa ŋka gblɔm wole. Wontumi withdraws from NPP chairmanship race. Wontumi be nyemega chairman ƒe ʋɔʋlʋlia menɔ o. Ebe yemedi be yeƒe kuxiwo, ɖokuisi kuxiwo kple nu yiwo me tomee la nava zu mɔxenu ne partia o. Ye ne le race me ye nya dzi hã ɖe leke wògadia awu tɔ ne mekpɔ do go le emɔ me hafi o. Ta wòda asi eŋuti ne yeawɔ fu ado go le xevi mɔtrelawo ƒe adogo. Leke nèkpɔ dzidzɔ nɛ? Oh, mele bad ya o. But nye to me, ho obi anɔ eme. I felt enye eh, nuki effort nyuie ɖe wònɔ wawa kafi. It, to me, it was positive for me. Like, I feel be o mele bad o. But eya ŋutɔ gava do be be kuxiwoe ta medzi be yeava zu mɔxenu ne party o. Kokoko le woava zẽ ɖe wo nui gbe ɖeka ɖe ya ya lo be woƒe chairman blibo kra enɔ prison kafi nɔ serve. Ta xo be ya back down tse la menye bad idea. Yeah, vɔa question a nye be ate ŋu aɖu dzi afia? Ɛɛ ate ŋu It's a aɖu big dzi, question. yes. Ate ŋu aɖu dzi afia? Tso nye gbɔ ene. Ne ate ŋu aɖu dzi afia ke ɖaŋuɖolawo mewɔ dɔ nyuie ɖo dze be. ge ɖe hoʋiʋlia me. Gake so that's the first one, ata ɖu dzia. Number two, nu kae partia ƒe esewo gblɔ? Party, NPP partia ƒe sewo, constitution of the NPP, nu ke wogblɔ? Ɖe wogblɔ be ame yi ke le mɔ ata stand a? E e ese nya gɔme se me. And I think that ne womegblɔe o hã, is the mother law eyi ke nye míaƒe constitution, the supreme law of the land, efia ame ka ƒomevi ata nye president. Ta time aɖewo ne subsidiary laws wo wole vacant alo wole empty, void or silent, I think that's the word. The party constitution do le silence kura, míate ŋu se míaƒe Ghana ƒe se. Now, let's put that aside. Vɔ eyi ke Aƒenɔ Maki gbɔgblɔm be yewoxɔe se be ŋutumia wodi mɔ le mɔ madzemadzedzea, ke dze be woaɖe woƒe xɔse ma alo ee woƒe xɔse ma fia anɛ mɔ. It's difficult. It's a difficult issue. I may be wrong. But ese nya gɔme. Nenye nyateƒe nya ke gblɔm Aƒenɔ Maki le be wolé ŋutsuvi de mɔ le ɖe madzemadzedzea le madzemadzedzea alo madzemadze ŋua, ke edze be woaɖee afia mí wonɛ mɔ xoxo be wɔ contest. Ke the now ke the wild question enye yi, ke ne wòva ɖu dzi, ne wòva ɖu dzi, ke leader of the party is in prison. Is in prison. It will be interesting. Ata kpe ɖe eŋuti be wòado go prison a. Ata ne Ne wozã kɔ demonstration wɔ mee, free Wontumi, wo free Wontumi, eh, xixea me miekpɔ Ghana mi menyo, Mahama menyo, Maha NDC menyo, yewo menyo, yewo menyo, kpɔ ɖe ko mia wonya be amea, eh, ye miaƒe chairman nye, eta wowoe ne aleke. Does it have any modicum of impact? Ata kpe ɖe process-a ŋu. Woaɖi le mɔ Woaɖi le kaba. mɔa gbe ɖeka. These are the questions. But now that is for Wontumi as a person. But let's come to the law. Nke saa gblɔ. Aƒadodo be ame mo ŋgbegblɔ ata na be ame nado go mɔ. And all that. Just very difficult issues. Very, very difficult issues. And it requires a lot of thinking. Egbe ɖa ɖi. Very difficult issues. So, ame aɖewo gblɔ be megblẽ hã, nye megblẽ. Hafi Professor Asante va gbɔgblɔm be megano gblɔ na. Megblɔ be ele prison. Nkrumah ɖo nɔ prison ɖu dzi. Ɖu dzi. Ta ye hã ta nɔ prison aɖu dzi. But woƒe position dze fi is two different things. Nkrumah to president, ame ke chairman ye. Yeah, ye Professor Dr. Asante no gbɔgblɔm be mi mata compare. Ye me gbɔgblɔm be ɖe, it's not about comparison. It's still about leadership. It's about leadership. It's about reminding people be ɖe nane dzɔ la kpɔ, ela la, mefia be esɔ. So I'm answering back that doctor. Eye wòtsi dzi be mi megawɔ comparison ma elabe Nkrumah kple Wontumi womeyɔ hati o. Mi megbɔ o gake Wontumi hã politician ye. Na ese nya aɖewo kpɔ, wobu aba aɖewo nɛ kpɔ, amegã xoxoe hã nyi. Ta ata ti kpɔ egbe ɖa ɖi. Gake ɖe ta leke Ghanatɔwo party akpɔ ge ne wòva ɖu dzi? Those are the questions. And they are difficult. They are difficult. I mean, nyemete nya ŋuti ɖo. Mi gblɔ me gblɔ me nya gblɔ dɔkta ma ɖe. Mi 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 Wontumi mesɔ kple Nkrumah kple Mugabe. Gake ɖe ame ɖu dzi kpɔ le prison. Mugabe is an example. Rawlings, no, Nkrumah. Nkrumah is an example. And of course, even Rawlings is another different example. Rawlings gbe go wo wu ya. Be magbe amewo va gbe gaxɔ diwo do. Ye wo ku. Ta Rawlings is another class of that. You can't compare them, but you can mention them. You can mention them. Yes. You can mention them. Something similar. Yewo va gaxɔ gbɔ klaɖuba le afi ma etu etu kpe wokɔ gbe klaɖuba eke wo tu da klaɖuba gbagbagbagba wo ka kaka woɖe hehehe wo kaka wo ɖe de dzo yewo ku dzedze super be maka be ko ge ɖe yameʋu because flight lieutenant ta nya ale woƒona yameʋu enya ale fi ke ŋuwo le wode trɔ ame ye kosafia alo wode trɔ ame dzi kosafia ye ƒoƒo yameʋu straight to GBC. Ta dzedze hã is another example. Elabe gaxɔ me wòle. Tso gaxɔ me straight ye ko va zu chairman for the PNDC. So what are you talking about? Nya aɖewo li vɔvɔ̃ le nya ŋu ta megblɔna o. Nyadzɔdzɔ kaka la ne nyawo gblɔm nàgblɔe ɖi ko nàsi ɖe afi ma. Ame yi ke dzia wòava yi dzi. Ava dzi. Nenye wòe ƒe nu wòse lɔ. Oh, nye ali ne yi xlẽ political history of Ghana, ne xlẽ Professor Yanka ƒe agbalẽwo, Professor Yanka, you see that, uh, yeah, Professor Yanka, Kojo Yanka, eŋlɔ nuwo, uh, Botchway, Botchway, Dr. Obed Asamoah, hã, so, I mean, menye, medzɔ ame aɖeke o ɖe. Ha? Ao. Ɖe wo le lɔbɔ. All right. Interesting. So, just a quick one on that. Bernard Enchi Bosako, popularly known as Chairman Wontumi, has withdrawn from the race for the national chairmanship of the New Patriotic Party, saying his personal circumstances must not become an additional burden to the party. Interesting. In a statement dated August 24, 2026, Enchi Bosako said that the decision followed many nights of prayer, wow, sober reflection, and consultations with his family, legal team, party elders, and decision a decision as painful and contrary to what his heart desired, but said he had concluded that stepping aside was necessary to protect the party he has served for many years. I'll quote him, I cannot allow my present situation or personal ambition to distract the party from the difficult work of rebuilding. He said, Wow. Ebe do gbe ɖa, ye do gbe ɖa, ye do gbe ɖa, ye yɔ Mawu, ye yɔ Mawu, ye tsi zã do ma dɔ le. In fact, enya be ezã yi ke me woko ŋutsu va yi ɖe prison ame me. Oh yeah. Wo tsɔtsi le prison. Ta yo nya va ɖo nɔ gbɔ. Eko be eh nɔvia teƒe aɖe ya do gbe ɖa ye wo wodze klo. Eloka Elohim. Eloka Elohim. Hallelujah. Serious o. Enya be me ƒo mɔ dzi se paa. Wo ŋutɔ ka nu lo mi ka nu do da ɖe se kabia ɖe. Alɔdɔga. Alɔdɔga. Ee gbe mi gba aɖe ye ma do. Ta dzoƒoƒo kple ameawo ƒoƒo ƒe veve sese ye. Alo eke va le eroka ero yi le gblɔ ɖe. Ewa na ma be enɔ gbɔ mi kple gblẽ. Awo yo gbe alo dodo la enɔ do ŋu titi mi kpɔ ŋu me yi dzi o ɖe. Eh? Alo hame fufu ya. Ta edo gbe ɖa ye ƒo ne ye ƒometɔ eviawo party gblɔŋglawo ao yeƒe lɔyawo wogblẽ program me nɔ. Ye me xaxa ge ɖe ye ƒe nukpɔkpɔ alo eƒe dzodzro yi ke le ye me ɖi. Agava nɔ fi ma ɖewohĩ ne wogava tsɛ hã wògava zu kuxi ne party elabe edze be wogbugbɔ tu party-a hafi be wodzi be yewoage ɖe akɔdada ƒe nyawo me kple ŋkubiã eye nye ava le fi. Efa ne kuku na fa na va ku. Mewɔ naneke o. Mewɔ naneke o. Mewɔ naneke o. Eyo, ta gamɔ katã wòzã campaign yiwo wòwɔ. Mele Thank you, tɔ. 50k. Wokɔ ƒle be. Ah, ee, fɔma, eva ƒle fɔma hã le 50k. Egblẽ ɖe me ɖa. Nutre kɔ nɛ. Wɔ ɖe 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 alo. Matre kɔ nɛ. O matre kɔ nɛ. Awo. Eƒle fɔm, mi kɔ fɔm na me ŋlɔ ŋkɔ ɖe dzi kafi trɔ susu egbe. All right, sir. Mi ko ka ŋmɔ me ve tɔ ɖe ke gala kuma ko mia. YEA launches 10,000 job EV delivery program. YEA enye vi ka Youth Employment Agency mema. Basintale wo dɔwɔƒe ma ɖo enya nye. Ee, wobe ŋka. Basintale wo ŋka. Launches 10,000 job EV delivery program. Yo míaƒe ŋkpɔlɔ wobe Youth Employment Agency sɔhɛwo ƒe dɔdzi kple dɔwɔƒea, dɔwɔƒe yi ke kpɔna sɔhɛwo ƒe dɔ. Dzinyawo kple dɔkpɔnyawo dzi le Ghana. Wode wɔna ɖe tome wobe yewo dɔ na ke ame akpe wo. The Youth Employment Agency, YEA, is set to establish an electric vehicle delivery brigade expected to create 10,000 jobs. Edɔ va wobe woʋu vivi aɖewo ma ke na amewo tsɔ nɔ nuwo mam na amewo delivery 10,000 le Ghana katã globo. But seeing the tally. The Youth Employment Agency is set to establish an electric vehicle delivery brigade. Kenye brigade? Ma comment ça brigade ale ka je bien si enyi la. Nke brigade. Jeje fɛ time Eh, boys o veranda boys o brigade. Nye ko mi se brigade. Veranda boys. 31st December women. Brigade. Nka brigade. Alo boy scout me mi la. Voilà, c'est But this oh, ah, okay, search for me. Oh, me imagine we don't care about them. Me ya fẹ́ kumi lẹ, o bẹ tribunal. We don't care. Tribunal, mi ya sa, ẹ bẹ tamara mi. Oh. Eh, kake search me akwa. We don't care about the trust me. Me ya you see my Okay, so brigade, brigade, brigade. It's a military unit or an organized group of people working together for a specific task. Brigade. You get a word. A large military unit made up of several battalions or group of people organized for specific tasks or shared God I beg you. What are you begging God for? Ubi aboleka. Army military unit. Edo ebo bo bo. Pasitale, pasitale. Ebu gbagbe. Pasitale, pasitale. Enye ke. Nye gbogbo kere tapo. Eno jigbodi. Be coming down. Be dey beg, bia be coming down. Ọmọ jẹjẹ ti bi adi ẹbuya gbọmọ la gba jẹjẹ kẹ mia gbọdọ fia ne ye gbogbo fia ɖe tame no ye ne bi ase ha gbogbo bɛ se mi eye ne bi aba se mi ne ɔbɛ wɛ every brigade. A large military unit made up of several You battalions. employment. Oh. Oh, Ademele nu lɔlɔ. Eʋua ma. Moto bo Moto yẹn ló. Ètò ẹ̀dá moto. Ah, ọ̀kadà. Jẹ́mìjà, èkè jẹ́mìjà ẹ̀dẹ̀. Zemija, eko janya ọ̀kadà. 10,000. Bigbo Miakloma, Youth Employment Agency is set to establish an electric vehicle delivery brigade expected to create. Nya press akpɔmɛ mɛ ko bɛ vehicle. How can you have vehicle alone ya? It's Eh, also it's a vehicle. example of vehicle. Yeah. It's a vehicle. Ta moto vehicle. No moto vehicle nye ku. Tàbí fẹ́fẹ́ bó because ó ṣùgbọ́n yàtọ̀ ní brigade ẹ̀dọ́ a because they are now battalions. No. Akono. But my student companion, the Youth Employment Agency is set to establish an electric vehicle delivery brigade expected to create more than 10,000 jobs for young Ghanaians across the country. Mi wẹ̀ lẹ́kẹ̀. The initiative being implemented under the leadership of YF Chief Executive Malik Basintale will deploy more than 10,000 electric motorcycles oh, boy, Motorcycle. to train beneficiaries and establish a structured delivery service operating across all 16 regions. The program is expected to create supporting jobs and skills. Get supporting jobs. Àmì nẹ́nẹ̀ ń yàn mọ́tò dodo. The program ban legalization of Okada ó lè pọ̀ ya ó wá ló Okada gbogbo nẹ́bí ìbùkún àwọn ẹ̀ mẹ́ ọba ló ń kọjú Pín pín pín. Gọmi gbọ̀nà. The program is expected to create supporting jobs and skills. If supporting job ẹ̀yẹn ká job kò yẹn job yẹn. Nẹ́bí bí Ilé ọ̀tẹ̀ delivery dọ̀mọ́. company ọ̀wẹ́ support. Ah, okay, okay. Maybe I need dọ̀mọ́ ní dọ̀mọ́ jobs jobs jobs. Ŋke nye supporting job. Ne menye nye job wònye o vɔ, it's not job. Supporting jobs and skills. Skills nye moto ɖoɖo. Create supporting jobs and skills opportunities through the establishment of EV battery charging and swapping stations as well as specialized training in electric vehicle repairs, maintenance and assembly. Wogagbe miawo gagbe. Menye moto agbe ɖe tɔ o. Awolo. Ke mi Eke ke ne ɖo ko battery wɔ nya yi lo battery ko tsi fi mi. Eya ke nɔ anyi hũu ko moto ɖa. Fi ko tso dukɔ ka me wòtsoe ŋkɔ ŋlɔ edzi China. Ye B ŋkɔ ŋlɔ edzi BYD alo ga. Nyatɔ ŋkɔ ŋlɔ moto dzia BYD ye. Company ke wòe Honda alo Suzuki. Ok, ta mi kpɔe le ke. Woa train amewo be woanya leke woakɔkɔ repair moto ke. Eh, ta Moto va ɖo ho. Eva ɖo. Eh. Hafi amewo train moto ema kum wole. Moto ema kum ŋgbɔ ma. Moto 10,000 moto ya eva ɖo. Eva ɖo wodzo moto homo. Hafi wogbɔna amewo train ge. Across ta alo ho ho nɔ ge. Wònye electric moto. Eye medona hɔn alo dona yi sɔ abe gasɔ. Sigbe ke ne battery yi lo xe tsi mɔ dzi ame ɖeke mele ŋkɔ me se gbɔ. Akekewo le gbɔ me o sigbe ɖo woame nene ya sɔsɔ wova tete ɖo gbɔ. Ake fifia ya ɖeka ɖeka ɖewo koe le gbɔ me. Moto mawo ho la amegãwo dze motoa ƒoƒo kasi nyɔ ɖe ɖo va ƒe nyɔ ɖe. Assemblyman wo si gbogbo gbã nɔ lɔdzi. Eya me be magblɔ be ɖe. Assemblyman wo. Ame nene nya moto ke nu. Amewo yiwo fia va gbe sia gbe ŋku ne NDC a wobe dɔ le wo ŋu. Sefa dzaga wo medo gbe no. Kpɔe Friday Friday fia me meyi sefa dzaga wo va xɔ me. Mele afi ma eƒo abe 7:48 eme ƒo kɔ tso gate. Me answer call kɔa. Kokorokoko. Ma mɔ kuklu yɔ ye. Yevu kuklu ye. Wotɔ biro wlo tsika kɔ da ɖe. Dokonɔ dokonɔ kukɔ kple ɖe enye ke. Kɔ kaɖi bɔ da ɖe. Woƒe susu me dɔ ɖe kame dzi. Ta within one minute akoklɔ ƒu atɔ dze tɔ. Ya wofia be ɖe. Tɔnye, fi ke le. Ebe, me agamu ɖe gbɔ elo eme be ɖe me va he sketch. God abeg o. Ebe me va he sketch koklo kpɔ me. Akoko kitikiti koklo. Kaɖi koklo nye. Koklo tɔ kum non stop. Etsi me ɖo ko aku atamle. Moto yawo ne mi wowɔ sɔ woƒe dɔ va na mi miawo delivery wɔm delivery ka deliver gɔ le ame me kpɔ ma dzi nya ame ɖe ŋkudo na ma dzi mi deliver gɔ. The program is also expected to create supporting jobs and skills opportunities through establishment of EV battery charging and swapping stations, as well as specialized training in electric vehicle repairs, maintenance, and assembly. Fia be moto viawo, wo charge nɛ, aɖe battery akɔ yi ada ɖe edzi. Ta fifia edɔ vava ge le Ghana katã. Ale be ne eze moto ya, ata paki, ame ɖe na charge ta amea ke charge ma, eya dɔ wɔm wole. Amea ke repair wɔm hã, ke dɔ wɔm ge zã ɖe. According to the YEA, the initiative is designed not only for to provide employment, but also to develop the skills and infrastructure needed to support Ghana's emerging electric mobility and delivery sector. The planned deployment of electric motorcycles forms part of efforts to create more sustainable employment opportunities for young people while promoting cleaner transportation alternatives. That was sustainable, don't do Míamewo de university ko míawo de suku kɔkɔ míawo mi ne mi gbɔ wɔna mi moto via o. Ne mi gbɔ tso sukua ye mi le ahe sukuvi gbɔ. Míava de electric moto dzi. Dɔ ye ni. Mi megbɔ. Míawo mi lɔ. Gake yevuwo dea professor hã wokuna gasɔ va tsana Megbɔ o míawo megbɔ. Megava tsi assemblyman ɖeke va aƒeme. Megava zu tɔ gome nɔ gome Ya ma ko. bia le ko gbawo ɖe wo nɔ nɔ afia ɖe ɖe le ke nɔ katã nya fi ke moto. Eke enye na yi o tsi ka medo ko hame nu. Enye regional Director ne Youth Employment Agency. Ebe yeava zu Deputy Regional Organizer ne NDC kra Chika hame nu. Ye nye woƒe amegã. Ke míake ɖe Chika dzi. Nàŋlɔ ŋkɔ da ɖi. Nye amedzrom, nyemedzi mi ame ne ame ɖe kangu aɖe va bo mistake alo nane ko. Moto ke mele noise wa, noise wa, xe ame ɖeka nya be gbɔna. Because eke ke le noise wa kura boys wo de exhaust pipe ke no de dzi ko le ɖiɖi pɔɔ. Tsɔ eʋuwo mele, menye ɖe sia ɖe edzena o. Ne ava zu be eke ke gbɔna. Etsi wo dzi. Menye nya fi mele nyi ke me kpɔ ɖe. Nye co-host ale ka sena, medo gbe nɔ ya sena. Sena ɖo medze na last week ra sena sena sena. Sena. O e e co-host na ame ɖeka. O ebe yi church fia ɖe le kpɔta ma fia prophetic church aɖe za do wogbɔna le moto dzi ko wova kpɔ asi. Me yi Trafalgar me kpo sena. Wo Eh, enya ma. Enɔ edzrana ati va yi le service center mɔ kemi be. Ame anyɔnge, sena ah, anyɔnge. Eyi me dzi me kpo. Ese gɔme la ɖi, abe ke ko na show dzi nɔ ŋku me abe kaka ko la, eko ve kaba nye journalist va se ɖe gba. Ta nyanyia moto ƒe nu medzɔ dzi na. Nye me gbɔgblɔm be ne moto do ma kuxe alo fɔku dzɔdzɔ ge xoxoxo. Aka ese kple ɖoɖo yiwo ke dzi amewo zɔna le motododo me le Togo yi ke menya ze nya do le Togoa, ɖokuna kple prr hafi move na. Traffic tɔm lo, gake wogakpe ku ge. Ne nye mese nua gɔme o, nuka ƒe kpe kum wole gake ne menya wo gblɔ mistake. Sodza, asɔdzawo, kpe ta kple wo zi you go know say you dey Togo. Gake Ghana me sia me le helmet me. Eyi ke Ghana ɖe. Amewo nye MP ne xɔxɔe ɖe alo. Ne yi xɔxɔe alo ta ame sia ame le helmet me. New York gbɔ me alo ta nye be ese kple ɖoɖo li and there is visibility. Police and military visibility. Togo ya ɖe menye vototo. New York ke police wɔna ye soja wɔna le kuma ta don't go there. Ne ŋku va mo se mo. Ta abeg yes sir abeg yes sir abeg ta. Ne mele moto dzi le Togo ne meyi Togo me ma ka kpɔ ɖa me me ko ʋu yi Togo ko. Moto koe kɔ wɔna nu ata yi teƒe dzidzi. Ata ko moto le du la sama yi kekeke very far distance. You are sure be ye ga gbɔ. Nya gblɔ mele nye. Menya be Mahama gbãtɔ ebe Okada legalization nye policy. Eyi ke abe aleke 24 hour economy li fia mi gana sese to mo. Time a be Okada legalization. Hafi no, hafi meɖu dzi no, meɖu dzi. That was 2020. Tayoba ɖe wo legalize Okada la. The number plate that every motorbike has is private. Enya gɔme se. Wole wole issue raise about this legalization vɔ mekpɔ gblɔ nya ɖeke. Woko ma kugbe do ɖe afia tso. Making issue ke making Put it under the desk. Making issue already. Egbe NDC ya. Last 4 years election mi wɔ. Eyi ko be atrɔ va Mahama be atrɔ va fi nana ga ya. Wobe yewoƒe policy nye Okada legalization. I'm a journalist. Menɔ anyi ɖe nya ya dzi ko kaka it's so clear my mind. Wobe yewoawɔ se be Okada nanye kangu ya kum la private registration number plate na me. They are not commercial vehicles. Ta na accident dzɔ ɖe dziwò fia ne kangu kum fia ye kapla eʋua va lɔ mi gbloko kapla kapla mawu me mawu evɔ ne to ta gake ko he ɖoko kɔti gblɔ ke be no fla ɖaka no amea ke lɔ mia no fla ɖaka no dia mo naneke meli abe mɛ mɛ da o. Ese nya gɔme se ɖi menye ne nye ame ku nye kukɔ lɔ me ke moto do ma wome le ga de mɔ be ɖeko nye bia be license le asinya ne mekpɔ nye license ɖe ko fla ɖaka na ame ma nɔ Evɔ. because menye mɛda wònyo tagbugbɔ lé ŋku ɖe ma ŋuti no ya if you no go charge o kura be wu ame kura culpable homicide or something mm. Manslaughter ŋkɔ ɖewo li ne ŋua murder yi ke wokɔ yina mɔ life sentence they will not charge you that because menye ɖe be awi o alo mele ɖo even ne ɖe wua ku loe kura wogbɔ wome gbɔgbɔ be ɖe wua ma ese gɔme ne nye ma me kpɔ xɔ me ku moto ɖe kura ese me gblɔ be intentionally be ma wua ma o and we have been carrying reports on these things ta me me nye mi gblɔ le. We need laws. Mi nya ma gblɔ tso Basintale nya ŋu nye. We need clear laws. And apart from that, there should be strict compliance. Hafi miagalo moto gbogbo yawo. Gbolo be 10,000 na. 10,000. Let's assume we have 10 regions. 10. 10 divided by 10,000, you have 1,000. 1,000. Moto 1,000. Nail moto 1,000. Let's work with the old region. Region, 10 regions. 1,000 motorbikes from Basintale's YA. Ele Oti kple Volta region. 1,000. Let's look at it that way. How many men will not get? 1,000 lo. So ne 50 cry level ɖe, eho ya lo, eho míaƒe ho ya, eho yi ke nye ahɔe dome ɖa ya ba. Ne ka yi 50 cry ɖe, mekawoe ƒo ge ɖe seka me. Nka deliver mo le story ya míaxe nyawo ŋu. The announcement has, however, attracted criticism from some quarters, prompting Mr. Basintale to defend the initiative in a social media post or social media. Responding to the criticism, he contrasted the cost of EV program with expenditure undertaken by the previous administration, while also pointing the unemployment rate recorded during each tenure. You are in power for 8 years. You were in power for 8 years, Mr. Basintale wrote. He alleged that the previous government spent more than 500 million Ghana cedis on a project he described as a whole. Well, many whole and we want to interrogate the policy. Someone comes and uses less than 10% of what you have to acquire EV bikes for over 10,000 used as well-regulated and structured delivery service system like like Basintale, Basintale. Mr. Basintale questioned why the EV initiative was being criticized despite its stated employment objective. You are there shouting bad policy, bad policy. Maybe the whole was the good policy, he added. Ekpo, ekpo gbenɔnɔa le politicians ya ma, the politicians ya ma. Ekpo nye le fia, we are doing policy interrogation. Kaka e compare with whole. Daya 10% for Isa. It's okay. The whole people, we said we should arrest them, they go and prosecute them. Okay, ayeni according to nga global okay reporter every night. Nka job reporter ni 1 million pages. Ele me to, ele video gɔme se ɖeka ɖeka. Do mo e baba ma ka se. You see, I don't think that míaganɔ fia anɔ NDC nanɔ dzidzia míagale gbɔgblɔm be woze ga woze ga ye mi maku me alea me mawo akota ne nya ma. And ewɔ ŋku na be mi moto ƒe nya gblɔm tsɔtsi xɔ yi ke nana be yeatu gakeke me nya. Ne nana kple eŋuti mo ƒo gbegblẽ ɖa by this time a mi ʋã ɖe enyi mi mi ba ɖe ŋu ne mianɔ ta kpɔm ne nya yawo. Mi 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 gano zam as rhetoric. Mi wo nane tso ŋuti. Ega sugbɔe. Ee. Sugbɔ ɖe. Basintale, I don't expect this from you. Be serious. This is not what he should be focusing on. Ego policy ve. Ye ne ba gbɔgblɔ be ga 10% koe zã ta leke. Ame ɖeke mele nya ke mi bia wɔ ɖi. Leke policy la rɔga nka deliver amewo le atike atike ne funɔ wɔ alo mɔlue le abe lunch abe na ame aɖe le ministry bi aɖu ŋko na va ƒle nu ma nɛ le teƒe gakɔ vɛ. Nka we want to do just interrogating the policy and stop insulting people on social media who criticize you. Wa kɔ moto de mía si. What is the moto about? Amegã Mi ye nye. nya mi nya nu ke be mi kɔ moto kɔ wa. Menye be nava nɔ comparison ɖeke wa o ɖe. Ɖe nua gɔme na mi. That's all we are asking. Ka nye. The YEA EV Delivery Brigade is expected to combine direct job creation with technical skills development, as beneficiaries will receive training relevant to the operation and maintenance of electric motorcycles. Beyond the delivery riders, the program could also generate employment opportunities in battery. Mi megbɔ. Mi megbe be ekɔ job opportunity kɔ vɛ na mi o. Moto he kɔ vɛ na mi ebe be mi kɔ wa delivery. Nu ka deliver mi le tso fika kɔ yi fika? Okay, so we, we, maybe Nelly can buy. Me ame afa report ya fi ŋutɔ kura. Kɔshi makale. Tabi ɖe asi nyama dzi. Ta moto gbɔna nema ko ma ma kanku hã va. Wobe menyo amewo ge gake ɖeko va. Tso one cedi kaka yi ke ɖo three cedis. Mebe ɖe. Nenema ko wobe mama kanku va. Wobe amewo ge lo asagba gasɔ ke nye wo gasɔ ta ɖeka ko le ŋɔti me nɛ. Nye meɖo go lo. Ee amewo ge gaka. Eya dzi Egba amewo ya lo. Ewo. Egba amewo gaka. Ebi mia eva xɔ nyi nɔ. Ta dzi kaka. Thank you mama kandu va ke mi va dze gɔme se ka. Ne taxi le kpe kuna mi ka me ga se na wo lo. Mi nye wɔ dzi nɔ mi mia yi o. Gake ne keke va to fie ko mi le kɔ da ɖe ta. Ɛɛ ta ɖe, ne mi be nokoe wò dɔ, mebe mabia be ɖe, ame yiwo ɖo gbɔna dɔwɔviwo nye ge ne YEA asin etan be mía ge ɖe tsika dzi. Ne tsika, eye tsika na no studio so I'll try, I'll try and get it. Unless mele o. Ne va ɖe mía gɔ na mi. Gake tsika ne kpɔ ne ma, ne bia nya ko va me na to ma. Padi so ɖe hɛ. Ɖeko be please that question concern my boss. I cannot answer. Menya o. Tsika no verse asabi o. Ɖeko be ema menye regional level mo. Alo gbã va ɖo egbɔ alo ale aleka wole nye. You understand? Yeah. So ɖe mi gbɔna dɔwɔ like are you going to be an employer of YEA? Ɖe gbɔna dɔwɔvi nye ge anɔ YEA te Woanɔ alo salary ga na wo alo ne ekɔ motoa wɔ dɔ axɔ ga o. alo ako ga ɖe ade te Eh. ne dɔ nanɔ ma axe ma alo ƒle ge le asi gblẽtɔ kekea dzia alo na ge free Yeah. abe akokɔ ŋkitiŋkiti. Wɔ ɖe mebe ɖe menye nye nye NDC MPP ƒe nya nye o. Bɔ míawo míawo nye NDC agbonuglawo. Eta mi ƒona gena NDC ƒe nyawo me o. Akokɔ ŋkitiŋkiti ma míata nɔ anyi fia kaka after 2 years alo kura be akɔnta tso koklo ŋutia wo wo am. Even me ŋka gblɔ bena minister meva gblɔ parliament be koklo amewo koklo ɖam ɖuɖu tsa. Koklo atɔ ƒu ho ɖe. Eɖewo hã dzi ɖa. Agamatɔwo dzi ɖa. Agamewo ƒe ko. Elabe enye assembly member koklo le gbɔ. Ahiã fɔ bena fɔ be ya yewo ne yemeʋu ɖe koklo nyi ŋuti ta ye mene ƒe ward executive are like ame yiwo ke le party me small executive ye mene five five five. No va ga ɖeke mele ye gbɔ. Meyɔ ƒu me hã nyemese koklo ƒe atɔ ƒoƒo. And agama hã let's be fair agama be Christmas ya magana mu. Ta Va ŋlɔ ŋkɔ da ɖe ne Christmas. Jingle bells, jingle bells, jingle Koklo on the way. Ne hadze ɖi kɔ ɔ wo aham agama koko kitikiti ɖeka full chicken ekplɔ dzi va gafia mi mama ga ɖu live TV. Mahɔrɔ koklo. Anyway, so fine, it's a good thing. Mi ma fia no ga ne anye dzimaxɔsetɔwo atsatse dzi ŋu. Wobo moto ma ge. Mi miava ŋlɔ ŋkɔ. Miaƒe ŋkɔ ɖe moto ye ya ɖewo gbɔna. Wonye yevu motowo yiwo kum nɔ va do nɔ dzidzɔ tum ƒoɖiƒoɖi. YEA Youth Employment Agency ele fia yi nava ŋlɔ ŋkɔ tsika hamenu gbɔ alo yi ge ɖe ministry me na ŋlɔ ŋkɔ kple sugbe alo nabia ta alo míawo míakpe ɖe mia ŋuti mi nye me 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 tsika be tsɔ ɖe. Mega update ne menye tsɔ kura Monday mi miane proper report on this issue. What we know so far. Yeah. What we know so far kple sugbe míaxɔ moto ma nye ame ɖeka ɖe xɔ ge aka nyemedo ge mɔ ga dzi. Ŋka doe le. Bita ŋka. Enya ɖe gale afi ma. Gold board bans export of unrefined gold doré. Okay, gold board. Egbɔgblɔ be fifia ame aɖeke mega sika ku ge yi ke aku sika kpɔtɔkpɔtɔ yi ke wome trɔ asi le ŋu o alo wome womeɖe o atsɔ yi ɖe gbetadukɔ me yevu nava ɖe akɔ vɛ na mi woazu sika kɔ alo woazu enu xɔasi mianɔ zazãm fifia refinery alo sikaɖaƒe le Ghana. Ta tso gbadzi regulator for gold trade. Dɔ be menya o megalo sika kpɔtɔkpɔtɔ ne maku. The gold ore ne menya oa. Wolé wò. Asegɔ. Former boxer Ayite Powers arrested over death threat. Eh, Ayite Powers wo nya ya. Eh, eh, kpaɖi akpɔ mi le TV dzi afi ma yewo tro ɖa ɖe ta gbɔ enye Ayite Powers. Enye eh, boxer alo akɔdala. Ede kɔ vovovo. Eya kple nka Nui hawo, Langabel hawo, Gase kene kese. Ayite Powers kple Bukum Banku. Ame comedian boxers wo nye. Bukum Banku Bukum yɔ me. Banku. Bukum Banku yɔ me le. Bukum Banku. Ayite Powers eke Langabel ya Langabel ya comedian ya. Wo katã comedian wonye la, comedian boxers. Ame ya ɖe ye nye eh, boxer ma wokple Bukum Banku. No hafi na boxer, no na kɔdaga, wɔva wɔ comedy TV dzi. Abe me wu ge, me ŋkpa ge no, me ŋkaka ge no anya ma. Wonye ge wotu nɔ no TV dzi ʋu hafi ava yi boxing na. Gake nye eh, mi va kpɔe ya ɖe yi le TV dzi le TV Joshua gbɔ. Eh, Ye wowɔ TV deliver, wotsa deliver da ɖe eɖokui dzia. Eh. Wova nɔ fa ɖe break break eŋu la me ɖe. Ɛhɛn, ye Kpɔ abe time ke mi kɔ kpli eh, Bukum Banku ha fight gã ɖe woƒo nu tso fight enu kakakaka. Kaƒo wòva xɔ. Gbe ma gbe nya me ƒo deliver dzi se. Be ame aɖewo wɔna nu me ɖe. Ame ka dzi be aɖewo va tɔtrɔ anyigba. Oh, meke mi ame do. Me Me- me awa me xefe ɖeke mi. Me ka ɖe dzi. Former boxer Ayite Powers arrested over death threat. The regional police command has taken into custody 46-year-old former professional pugilist Michael Ayite Okai. Okay, from Kwemaro. Michael Ayite Okai, widely known in boxing circles as Ayite Ayite Powers, Powers. following an alleged criminal threat against the Director General of the National Sports Authority, Yao Ampofo-Ankrah. The arrest was effected after a video clip depicting the suspect reportedly issuing a death threat against the sports administrator gained traction across social media, triggering swift intervention by the law enforcement authorities tasked with maintaining public order. Order. Preliminary investigation indicates that the suspect, whose once flamboyant ring persona earned him notoriety in Ghana's super middleweight division, recorded and disseminated footage in which he made utterances construed as a direct menace to the life of NSA Chief Police Intelligence. Upon monitoring the circulation of the material, initiated a targeted operation that led to his apprehension in Accra. He is currently assisting investigations as detectives interrogate the motive, context, and potential aggravating factors surrounding the incident. Ah, ye ma yi ke pa oli alaba lo to funko bom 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 alo kare eh National Sports Authority to bo do ka fa gbenchi be ye ye wu ge alo ye wu ge alo ku ge be nyaro nyaro. Ame se Camila tɔ kafi va le. Nya ŋɔ me me la to ɖe ŋɔ ŋu gata eh mi ka ɖe me ŋɔ nya dzidzɔ dzi be wo kpe dzi be video circulate ne me kpɔ video. Gake yi Gake eƒe eh, eƒe ŋkɔ ya le edzi be wo ethreaten ame. Ta ɖeko va tsa dzi ɖeko va ŋu kaka ɖe ame ƒe agbe dzi. Tsa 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 kra na me be me fia ŋgɔ edze be nana. Ame ɖewo be me fia gbogba fia me be owu to edo ka do ka. Wòmanya leke tsɔ ta fifia mi le kpɔ ge ɖa mafia wò ya ne nya se ko da fo dume lo. Agble na mu hã agble Gblẽ na mu da ɖe. ame ale gblɔ na be ye fia ge. Ta ne ŋɖe nya dzɔ ko miakpɔe le eƒe ŋkume. Ta eya menye politician o. Okay, gake yi se ame yi se Ghana. Ame ɖe ƒe agbe wò threaten against ele elo esewo me be ne ame ɖe nya gblẽ ɖe nu ko yi police station ava report. Ta Ayite Powers is not good day for you. Ayite Powers only only. Ta make it like this be wa grant bail abi. Our bail. Director General of the National Sports Authority, Yao Ampofo Ankrah. Oh, Yao Ampofo Ankrah. Amega onye ɖe ma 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 me ka. Emeko Mahama me. Mahama me amega. Stress me Mahama me Mahama me lo. Eh. It's another reflection to the NDC. NDC Oh, tɔwo the ko Ghana. NDC, like ame like Appointee. Appointee ye medzi magblɔ. Only one touch. I think it's okay. Nye ya meke, you know, crime does not have any political color. Menye- Eke ame ƒe agbe. Yeah, Ame ƒe agbe. Nke nye mɔ ŋutɔe. Nke nye mɔ ŋutɔ. Alright, eh, nane gale gbɔgbɔ me. Ao, mi wɔ avɔ le howide.com. Netanyahu ɖe. Netanyahu gbo ka ɖe yevi ŋuti be yewoawu. Ah, Netanyahu alleged Iran plot to assassinate son. Netanyahu enye ame ka? Enye Israeli Prime Minister. Is that not? Yes. All right, so that's how we have in Howide, Howide world. Netanyahu, the uh, yenye Prime Minister. Ebe Iran tɔwo wowɔ ɖoɖoa ɖoɖo aɖe le adzame be ɖe woawu ye vi. Ke ame gbogbo ŋu ya le toa me, me Israel tɔwo nɔ toa me afã. I'm interested in this story. Israeli Prime Minister Benjamin ne Netanyahu, Netanyahu, Netanyahu has ignited fresh diplomatic firestorm after allegations that Iranian operatives attempted to assassinate one of the sons in a targeted overseas operation. The incendiary assertion, delivered with characteristic gravitas, immediately escalated an already volatile shadow war between Jerusalem and Tehran, raising profound questions about red lines retaliation. Ta Netanyahu be be wu ye vi, okay, baba nu. Woadzɔ toa dada alo. Vevesese do na ame ɖe ya be yeawɔe ɖe nu wɔ ɖe. Yawɔe ya ya va le tɔwɔe gblɔ. Ya e e e madi alo. E etsɔ nɔ show dzi ganɔ alo nyi tsɔ nɔ show dzi ye mi nɔ ŋku tso Israel, ancient Israel ma. Eh, Mandy. Yeah. Enya be ame aɖewo gatsɔ tsi fia wobe let's pray for the peace of Jerusalem. Prayer topic ema lo. Eh? Let's pray. Mi do gbe ɖa ɖe Jerusalem ƒe ŋutifafa ta. Mi katã mi tso míagbe do gbe ɖa ɖe aʋa yi ke dzɔdzɔm le Israel kple Palestina dome be Mawu ƒe asi neɖe zɔ, Mawu ƒe asi nesẽ. Mi do gbe ɖa ɖe Israel ta, dukɔ ɖeke matsi atre ɖe Israel ta o. Israel nye Mawu ƒe viwo. Mi do gbe ɖa o kabre. Eh, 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 eh. Ese prayer point mɔ gba. Mi do gbe ɖa Israel ƒe ŋutifafa ta. Eh, magblɔ be Iran kple I think Russia ƒe edzre ke mi eya ko mese gake this side Russia kple Ukraine. Ukraine rather sorry. Eya ko mese gake Israel ewɔ ŋku na. Ah, ele Biblia me be wobe nudo gbe ɖa ɖe Israel ƒe ŋutifafa ta. Ta ne ame aɖe tsi atsitre ɖe Israel ƒe ŋutifafa ŋutia, ye hã manyo nɛ o. Fiƒode anɔ amewo ke ƒo fi de wo dzi. Ta osɔfo ɖewo gaxɔe se gbegbe be Israel Netanyahu, Israel ƒe tudame sia ye nye mawuwo ƒe vi, mawuviwo. Enɔ nya sem be Israel viwo nye Mawu ƒe viwo, Mawu ƒe viwo, Israel viwo. Ta eh, no do gbe ɖa. Prayer topic blibo. It's a waste of time. Mawu, Mawu, Mawu prayer ma answer. Mawu prayer ma answer. Ava Mawu tso keke 1948. Abe wodze anyi eke wɔ va le prayer topic raise. Africa na for independence. So that one was because it's a complex situation. It's a complex prayer, prayer cannot solve it. It's a complex situation. Ah, ah, but you can tell my well, but prayer cannot solve it. Ah, but God can do all things. Yes. But we are still poor in Africa. It's complex. God can do all things, lo. Ma ma va fi vi ɖe ko. Thank mi he Israel viwo ganɔ Farao ƒe kpɔkplɔ te. Wobe nu ka Mawu gana Farao ƒe dzime sẽ ɖe edzi. Vɔ still Mawu le Moses dɔ ɖe Farao gbɔ be ne nena Farao neɖe asi le eƒe viwo ŋu. Gake Biblia be Mawu gana Farao ƒe dzi le sesẽ ɖe edzi. So it's still complex. Complex. It's complex. Now, as to whether there's sense in it, but Mawu nanɔ Mose dɔm ɖe Farao gbɔ. Pharaoh gbɔ Ana aganɔ Farao ƒe ƒe dzi anɔ sesẽ. As sesẽ to ɖe. whether there's sense in it, that's something else. And secondly, as to whether that's what they meant. They meant. That's another thing. Alo interpreter egbe. Eya egblẽ si gbe. You see the Because problem? Biblia me yevu gbe meŋlɔe ɖo ne. Me men of man. Evidence. So it's complex. Do you get it? Oh, yeah. But it's a good point. Egbe ɖa ɖi. Farao ƒe dzime sesẽ ɖe edzi. Mawu ɖo nana ame ƒe dzi trina elabe Biblia be mana miaƒe kpe dziwo nazu ŋutilã dziwo. Ye Mawu ye nye prophecy ke mínya mínya be aleke Mawu wɔnɛ. Eye ke Mawu gana ame ƒe dzi va kpe ƒe dzi. You know, so all those things are complex and all I'm trying to say is that look, this Israel are a bunch of stubborn people. And you can pray for them if you like, but nanɔ gbe for But 100 osɔfo years. osɔfo gã be Nanɔ gbe for 100 years na kpɔ ɖa be ɖe wotɔtrɔ ge. They don't stop of us. Ewɔ ŋku be woƒe leaders woe taflatse womagava nɔ anyi o gake ame kewo axɔ ɖe woƒe nɔƒe woayi edzi ɖe wawa dzi. Medze si Dolly Parton a? Hi, medze si Dolly Parton o. American musician aɖe ƒo ŋkɔ paa dziho dziho dziho. Eku dzɔ. And ok, ekpe America wo le megbe na mia. 5 hours. Okay. Ta eyi me le afia fia America ye ƒo ga asieke aƒo ye míaƒo dɔ. Gake wo ga ene. Ŋdi fɔfɔ Fɔfɔ ga ene ma ya. Dolly Parton enye world class musician. Ne menye ne mi stream internet o nye aƒo wo ha na. Ale be ebe yi va trɔ dzi ma ɖe yi va be yi va zu Kristotɔ va dzi Kristo ha ɖewo. Gatrɔ gayi ɖe gatrɔ gayi xexea me. Agama ya. Wòva tsi va ƒo ƒe blaade or something gava ɖe 26 year old boy aɖe. Efia be nyɔnu ya. Nyɔnua vie, nyɔnuvie la. Yo yo picture ma le TV dzi. Ta Dolly Parton etrɔ megbe. Eƒe luʋɔ ne dzudzɔ le ŋuti. Ta Trump be wò White House a me sia me ne wodzidzi flaga nɔ ŋutɔ ɖe ŋuti. Yo ha sugbɔ ta nye nye me ye yo yo ha katã ku le susu me nam. Eɖeka nye be na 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 my mama made for me. Coat of many colors. Coat of many colors. Mama made for me. Na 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 Oh, na okay. na na. Okay, Na, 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 efia be na, menya na. musician ko menya Yeah, ŋkɔ. coat of Many colors. My mama made for me. Oh, Sunday wonɔ hatunu ƒo le radio dzi. Cool music. Coat, yeah, ta coat of many colors dzi la Dolly Parton eku. Yewo luʋɔ ne Dzudzɔ le ŋutifafa me. Dzudzɔ le ŋutifafa me. Ne mi trɔ gbɔ va ne mi gaƒo facts aɖe about Dolly Parton a míagblɔe faa. Gake ame ɖewo ŋkuwo haɖe. Yewo hã ne xɔe na ŋkɔ dze be ame aɖewo hã wo Oh, nyanya deɛ. Yeah. All right, so Join Abraham Busu. Abraham Abraham Fika. Busu. Dolly Parton wo picture ɖi. Okay. Míayi ɖe dometsotso kpuie ne mítrɔ va míazɔ ɖe eme. Oh! No silence eƒe English dictionary nyateƒe meti dictionary gake azɔ hafi yeƒe asi ke. No silence eƒe English dictionary a standard tɔntɔntɔntɔntɔntɔntɔ nye ya. Standard enye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, no silence eƒe English dictionary a, enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi medzo ɖe aƒe o, ne edi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, no silence eƒe English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le dim le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nusilin's eƒe English Dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nusilin's eƒe English Dictionary, enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nivaj Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Looking viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Port wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number, 0246 256 300, 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, leke wòdzɔe? Woxɔ vɛ ma. Fiva ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matraɖitɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atikewo ʋu vɔ glo. Ta ɖe nèdo ya gblɔ be fiva ɖekae nèlé ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya woa? Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Kokoe ne dona ƒe geɖewoe nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi koe wò ŋutɔ nènya nu ku ɖe eŋua? Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbee. Kpɔ, menɔ atikewo ʋu nye dɔme koe kplɔ ɖo. Vavãe, batakaliwo sugbɔ, yi ta mígadea dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vola ƒe atikewoa, ʋu sue lo, wòe ŋutɔ see ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle ne zã ma Fever naneke mefu ɖe ge na o. Amesiame nezĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzi vi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikeawo le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church-a tututu. Le xɔa, àkpɔ wo le Old Fashion le Axoe, ke le Xɔxɔea, ge ɖe wo dzi le Agɔɖome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbeawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afã va de asi na fiẽ ga atɔ̃. Ke le Memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afã va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo ka na Vola le 0244 512 145 dzi. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center, afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fiva lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuiɖe oa? Medi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke nedze ŋgɔ Aflawo, Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua tame, woakpɔ ƒuto me, wò ʋukawo me, eʋukametutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on! Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo nono. Yo, míaƒe nukpɔlawo, eh, meda akpe na mi be mile mía gbɔ míva yi xo dometsotso kpui ma hetrɔ va. Ke mínɔ Dolly Parton ƒe nya ɖe gblɔm hafi míva yi xo dometsotso kpui ma. Nɔ míakpɔ le míawo TV dzia, ye nye Amerika hadzila xɔŋkɔ yi ke dzi The Coat of Many Colors enye eƒe ha yi ke eƒe ŋkɔ ɖi wu. Wodzi January 19, 1946, 19th January 1946 ye wodzi le Locust Ridge, Sevier County, Tennessee, USA. Ke eku 25th ta míatso go be etsɔ ema 25th um, August 2026 eƒe blanyi ye wòxɔ hafi ku. Eɖe srɔ̃ yi ke ƒe ŋkɔe nye Kaldin eye yi ke woxo ƒe wuienyi. Ke medzi vi kpɔ le yewo gbe me o. Ta abe vi sia vi ke kpɔ alo ɖevi ɖe sia ɖe ke kpɔ yi ke be yewo yexɔe de eme be Mawu mena yedzi vi o elabe ena mɔkpɔkpɔ ye be yeatso ɣeyiɣi ma ya ke ƒe vi dzi kpɔm atsɔ wu yeƒe hadzidɔ. So Dolly Parton met Calvin when she was 18 and Calvin was 21 and they got married. Ta um, woɖe srɔ̃ almost 59 years. Ke Calvin va ku in 2025 at the age of 82. Ta esrɔ̃ ku do ŋgɔ. Eɖe gɔme zi geɖe. In the year 2020a, enɔ Oprah Winfrey ƒe show dzi ɖe gɔme nu yi ke ta medzi viwo kple nɔnɔme. So that's what we have about that. And so may her beautiful soul rest. Ne radio dzi me ke ɖe me woha to vevia wu vevia yi wɔna dzi. Coat of many colors my mama made for me. Eɖe yewo hã ma gɔme ka alo egbe dada ye dada do do tsɔ nɛ kple awu aɖe yi ke me amadede vovovowo le. Kpetɔkpetɔ elo dada le gbegbe. Gake dzɔgbevɔ̃etɔ etsi menɔ esi o. Ao mía amewo ke Mawu ne mɔkpɔkpɔ edzi le lãme na mía dzi vi ɖo. Dzi abe ƒuta ke ene. That, that's a cool one. That's a breaking, breaking story there. It's like nyɔnu ke ŋutɔ kura e act na movie. Now, nya yi mekpɔna movie o ta. Ne nyi ma bla mɔ e míaƒe yevu movie ɖewo nɔ ɖeɖe koŋko Saturday wɛ Nickelodeon Jesse eƒe ŋkume ɖi nyɔnu ɖe le movie me paa mama dzi kpɔ. All right, mi me mi ma xa ɖe. Ema just a brief one from Holy Entertainment. Holy Metro Entertainment kɔ da ɖe anyi kpa la da do gake ne dzi na xlã. Ne ne if this lady interests you, go to holy.com. So many things are on it. She's trending, trust me. So many many things are on it. And let's just leave that. Nyanyɔ ɖewo dzɔ dzi nam lo. Ame nanɔ gbe ʋu 80 years. That's a lot. Oh, that's a lot. 80 years. Meɖo Etsi wo Ghana. ga Wodzi hafi Ghana ƒe ɖokui dzi. Nana Addo Dankwa Akufo Addo koe tsi abe eve Nana kple Kufuor. Etsi ɖewo 80 years. Ne Mawu nam 80 years wo manɔ gbe ɖeka nye ke ma la le anyigba ya dzi. Dream, dream big emi kɔ dze me dream big. Who would I have been? Obele gati. Who would you have been? Anyway, enyi menya wɔ kafe va do ɖe show ke dzi se. No. Enyam. Afi va do ɖe show ya dzi. Kafe mi me me have opportunity be ma kpɔ in person. So. Eh, bika nyam. Mi be teacher nɔ ƒe ŋkɔ yɔ le mi be class. Ezana wɔ as example na mi. Eh, Bemka. Bemonga. One of the let me say good and then nicest journalist in the Volta region, Mark Boy. Eh. Nka Freeman Freeman, Freeman. Oh wow. Wow. So I told my colleague, finally I came to meet Uncle Paul. Oh yeah. Oh, okay, Freeman, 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 Freeman. But do Freeman cry Saturday we are going to Anyway, sure, but sure, I like music. I love life. You know, I, you know, I will not be surprised if I become a lifestyle journalist one day. Not that she politician, when I own Share gbogbo ko. When the beyond, don't them. Chale me the paper somewhere. African Today. Okay, ya de gengbe Sa yo onukpa ben zen lo. Let's continue. Afenyo Markins draws sword against Sammy Gyamfi and others. Pressure mounts on Mahama as millions of unemployed youth and NDC supporters protest to demand jobs and opportunities. NDC security personnel at Jubilee House and Ministry go 18 months without pay. Pressure mounts on Mahama. Yes. African Today. As millions of unemployed youth and NDC supporters protest to demand jobs and opportunities. No, wait. The NDC, okay, yes, NDC supporters, yeah. Ah, wobe wobe wo kplamatse do ne Mahama. Ghana sɔhɛwo yiwo ke womekpɔ dɔwɔɖui o kple NDC tɔ yiwo ke kpe ɖe partia ŋuti hafi wova ɖu dzi fia wome dɔ ɖeke kpɔm o. Wodze aglã do Mahama. Wobe yewo bi dzi be Mahama na yewo dɔ. NDC security personnel at Jubilee House and ministries go 18 months without pay. Ame yiwo ke wone dɔ wo nɔ sentry wonye Eke ke dzi va ɖu dzi va se ɖe fia ko womexe fe na wo. Agbalẽ fi le nya aɖi le nyawo me lo. Evidence le asi wò yo okay you know I know them. I know them. Ah, nye menya gɔme se security men amewo ke nɔa ama ŋuti le Jubilee House. Jubilee House. Womexe fe no kasi ato fɔ sɛn. Eƒe ɖeka kple ɣleti ade. That's a lot. Oh, Kelly ke le nam fia wòva ɖo nya ŋuti nam. Wo fe ne bɔ ke wò aŋkɔe nye billion dollar loss ɛ ɖi. Gake dogo ke via ma. Stabilization. Ee, budget he mi va xlẽ ɖi. Bɔ ne mi dɔ ke mi wòe ne mi ata wòe ko mi wòe ma ne kpe ɖe mia ŋuti mia wòe. Gake mi te wɔ. Yehowa ma ne do ŋusẽ mi. Gake mi te wɔ. Advise yourself. Okay. Delegates urged to vote for Dakuji as NDC Eastern Regional Chairman, an active leader, not a bench warmer. Urgent search under urgent search underway for missing person Sheila Papatia. Ebu. Ebu. Ebu etseli alo ewe ɖevi ɖeka ɖe ɖo ŋkua ewe ewe ɖevi ɖeka ɖe ame wɔme blatɔ̃ wɔ asieke ku le tsi ke ɖe amewo le Ghana katã yi ŋutɔ. Ɖevi ɖeka ɖe ga mɛ ɖevia le nyia no let's leave that. MP begins construction of modern craft market at Agusi Egusi Market Square. Egusi or Agusi or Agusi. Eh? Anye egusi, agusi, egusi. Ghana kake ma. Kɔna matati wa. MP begins construction of modern craft center at Agusi Market Square. Modern craft center. Modern craft. Ŋkuʋuʋui. Craft. Asindɔwɔƒe. Efia be asie me ma nye eke wɔ he mi nya o ɖe woagatrɔ asi le wɔ. Dziƒoxɔ market. Dziƒoxɔ wɔ elevators wa nɔ me. Charlie next paper next paper. Egba Africa TV ko be ava puli mi. Wow. Okay. Daily Guide. Zanetor Rawlings Ayariga face MPs grilling. Zanetor. Rawlings Ayariga face MPs grilling. Daily Guide. Daily Guide. Oh, okay. Daily Guide. Okay. Efia be wotsia wotɔ tsia amewo dzi be woava nye minister. Ta edze be woava appointment committee gbɔ. Eze ŋɔ na ɖi. Ale be woabia wo question woto woƒe ŋusẽ wo dada wo gã wonye ŋutɔ ŋu gbana dɔ gã. So that thing I should sing that that that. Hello? Okay. Because Zanetor, Zanetor. Rawlings. Rawlings a wobe ne va nye Minister of Environment and Science. Edzɔ be egbɔna Mohammed Murtala teƒe nɔ ge. Okay. Ke ame mia ɖe. Ayariga. Ayariga nye Minister of Nga. Ayariga. Oh, One dɔ Ayariga hã. So, but the important thing is that the background is that ame eve yawo wotsia wo be minister. Wo minister mawo yi ke woku ɖe, wo dam ɖe wo teƒe. I should think as minister of defense. If I'm wrong, you can correct me. Okay. Eh? Yeah. Okay. Aswa backs Boakye Agyarko. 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 Mede bu mede bu mekpɔ. Eyi gbɔ gake ɖevi me nyawo te. Metɔ bibie ko fia. Ebu kame. Medina. Metɔ bibie ko anti nye nɔ gbɔgblɔm na be wòafa. Figa. Medina. Ya Madina nye gudua. Medina Madina Ege ege. Arabic gbe. Madina. Madina. Madina Arabic gbe alo le ko nye gudue. Maria Awusatɔwo sɔ kple Madina zongo dzɔdzɔme Allah Akbar. Kaya yoviewe. Ama adzɔ ko mi de me kote hã mi zɔ ɖe ŋgɔ. Ejako, Ejako. Asua bags Wachi Ejako for MPP national chairman. Let's give Bawumia United Party to win 2028 election, Afoko. AG Ghana executives call on Mahama. MPP, MPP backs minority for enquiry. Ok, ta nya mɔ enyawo ŋu wobe Ejako, Ejako ŋka. Awo Asua backs Boakye Agyarko for MPP national chairman. Ya Agyarko be yeazu chairman ne MPP. Ta wobe ame aɖe de megbe nɛ. Ame ka? Esua. Esua, okay. Alright, alright. I think those are the things we have over there. Eɖe hã gali ke me gɔme meɖe o. AG Ghana executives call on Mahama. Okay, AG ye nye Assemblies of God. Okay. Assemblies, Assemblies of God ƒe ame yeyewo alo nunɔla yeyewo ko tsiaƒia wonya ko wo ge ɖe Mahama dzi. Wo Assemblies wotɔ ƒe ame da ɖi. Mahama wobe deacon wonye lo le Assemblies of God. Like ame ƒoƒoa. Yeah, deacon subɔla ordained deacon. Praise the Lord. Oh, ebuna eve ƒe mimi la. Mahama ma ƒe ame ɖe. Next paper. That will be the Ghanaian publisher. Ah, looking at president by heart president. Not major. Ejako files for MPP chair. That's the Ghanaian publisher. Ghanaian publisher. Yes. Ghana cedis, okay, 22 billion Ghana cedis DGPP losses. Bagbin case minority gold board showdown. Mustafa, Mustafa Hamid dismisses Islamization fears. Islamization. Okay. Islam, Islam. Aya. Aye. Islamization. Islamization fears. Islamization. Mecca. Mustafa Hamid. Mustafa Hamid nye eye la Mustafa gabiatɔ ma yi ke mu mi kpɔ le video ŋkume mi nɔ biabiam be Mustafa ma. Ebe he do what? Dismisses Islamization fear. Okay, Islamization nye awu ame yiwo ke womenye ame yiwo ke womenye awusatɔwo o ɖe. Alo yewo va zu awusatɔ. Tabla le mía akpa ya they are Muslims gake wonye be awusatɔ ko mi nɔ woyɔm abe awusawo. Wobe tso dzɔbɔsa be ta. Ne mede ŋgɔ be awusatɔ megave mi o. Ebe Muslims o. Mustafa Hamid gbɔgblɔm be nyama gbɔm wole be Kristotɔ gbɔna Muslim nye ge ne nana nka epaɖia ŋkɔ ɖe ya. Bawumia va zu president a mele mo. Mele mo. So Mustafa Hamid dismisses Islamization fears. But you see, Islamization simply means conversion of people from other faith or no faith into Islam. Whereas Christianization means the conversion of people from other faith or no faith into Christianity. Christianity. Ta Islamization na wo va zu kramu, ana Kristo na tuba va zu kramu. Mustafa Hamid be me mele me mo ne Mahama ba Bawumia va zu president a yome ganɔ bɔta kɔndori ya nɔ etɔtɔ ne sisi o. Okay, Bagbin be young boy Sami Gyamfi na va wa ɖe mɔ gɔme na yi ke ka to. Ejako, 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 eya Ejako nye files for MPP chair. All right. Yeah, you there. Ejako be no wo vote na azu chairman. Ale ma ji ma Ejako ma ji wo na wutu do la yi. Yeah, go. Competition are not tight. No. The Ghanaian Times. Nation's road deaths hit 35 year high. 2,949 killed on roads in 2025. Roadlines Foundation. Seven arrested in Ashanti narcotic crackdown. Works and Housing Minister vows to revive abandoned projects. President Mahama commends Reverend Wigman for visionary bold leadership. Reverend Wingham. Wingham, Wingham, okay. Government urged to step up fight against air pollution. That's all. For. Míaƒe exɔtunyawo dzi minister, minister for works and roads be yeadze agbagba be míaƒe project kewoe ke wotsi gbe wo eme la, woatrɔ asi le wo ŋu. Míaƒe dukɔkplɔla tsɛ ƒo abɔta nɛ Rev. Wingham. Wingham ɖe eƒe afɔɖeɖe kewoe ke wòwɔ ta. Abe Prof. Professor Kofi Amegã tsɛ le biabia tso dziɖuɖu si be newɔ ŋɖe tso míaƒe leke míaƒe ayamewo, magblɔ be eŋuwo ƒe exhaust pipe nana be aya ke mí gbɔna menyo o. Eyawo ƒe gbegblẽ, yawo me ƒe gbegblẽ. Menye exhaust pipe ɖeɖe ko. Menye exhaust pipe Factory-wo tsɛ ƒe. Factory-wo le eme. Míaƒe gatawo le eme. Míaƒe dzodoƒui le eme. Mekpliwo. Mekpli le eme. Ekpe gbagbã le eme. Mm. Nation roads hit Nation roads death hits 35 year high. Be míaƒe dukɔ me afɔkue, eŋufɔku alo motofɔku, afɔku ke dzɔna le míaƒe ŋumɔ dzi edo Edzi ɖe edzi, magblɔ be edzi ɖe edzi. Le ƒe bla etɔ̃ vɔ atɔ̃ yiwo katã va yi mea, ale yi ke eŋufɔku dzɔdzɔm le ƒea mea, esugbɔ wu ale yi ke wodzɔ le ƒea yiwo katãkatãkatã va yi me. Edzɔ wu. Edze be eƒe yi ke va yi me, afɔku dzɔ gake ƒe ya medzɔ esugbɔ wu ƒe yi ke va yi me o. Eƒe eve yi ke va yi, eƒe etɔ̃ yi ke va yi, wotso ƒeawo ɖekaɖeka kakaka ƒe blatɔ̃ vɔ etɔ̃ tu ɖe ŋue nyea, eƒea ma gbe tɔ ʋuʋum ale gbegbe. Ŋdze na vi. Ghanaian Times, Nation's road debt hit 35 year high. Ese gɔmee, eva be le 2025 yi ke va yi ma, ye woƒo ƒu amewo katã ƒu. To Woŋlɔ figure kura. 2,949 killed on roads in 2025. Killed or dead, died. Nke ta paper be killed o. Ghanaian Times ŋma ŋlɔ ma alo? Ghanaian Times. Ebe ŋka? 2,949 killed on roads in 2025. Died on roads. Ne me ʋu kum, eh, ye ma kɔ le dɔm. Ye me va dze gɔta me, gblagada ye me kua. Eɖo wu wɔ ɖe. Ɖe me ku, me ɖo wu mo. To kill nye ma wu. Ah, Ghanaian Times paa. Etu da ye nye ka. Ebe. Etu da ye nye ka. Ta nɔmba ekuwo katã, ʋufɔku katã ƒe ƒoƒu. Ta eku ya ʋufɔku ƒe is death. Yes. Mi gblɔ nya ma because ne wo be kill a ke dze be woa charge ame ke ʋua kum with murder. Murder. You understand? Yeah. Charge a killer with murder. But eh, ne ame ke ʋu kum ke nye traffic offender alo ku ʋu meku ʋu nyuie o ya me kua, it's either manslaughter, manslaughter or at best culpable homicide. Ta language ma wòzã ye koe nye ku. Alright, let's go ahead. Okay, so the Inquisitor. Financing gold purchase. Banks line up for gold board. National Policy Dialogue on Vigilantism held in Accra. NPP backs Afenyo-Markin's push for answers over alleged gold board losses. Mahama calls for strong health regulation to protect patients across Africa. Ɔ fia wo dɔ ge go mía me le tɛnkyɛn wo dɔ. Wobe NPP, NPP tɔwo da megbe na aƒenyo be nebia nyanuɖoɖo tso Goldbod tɔwo si. Ɖe nua gɔme naƒo nu ale ne dze nya gɔme nawu nu nenema. Megagblɔ na be ɛɛ ɖo nya wò gbe nanɔ ɖiɖim throughout. Hm? Okay. Wobe NPP tɔwo da megbe ne aƒenyo Markins be wòabia enu tso leke Goldbod wɔa woƒe losses enu. Ɛɛ. Be míaƒe dukɔkplɔla tsɛ le biabia be míana míalé be ne míaƒe lãmesẽ, míalé be ne míaƒe lãmesẽ nu ne míaganɔ dɔ dze kabakaba si o. National Policy Dialogue on Legislative Union Banks line for good work. Ekpɔ ŋma ne la be dodokpɔ me ne ŋfu le wò gbe ta me ya mehiã le tsi dzɔ la be ŋusia ŋu gblɔ ne la edze be amewo nasi. Ta ne eta bu tso ŋua hã edze be amewo nasi be ta bu me ne. Eh, awo maji ma lo ke jo maji awo. Okay. National Policy Dialogue on Vigilantism held in Accra. Eta eh Ghana katã gogodo woƒo wonɔ kpekpe aɖe me le dzi. Wonɔ nu ƒom tso ɖokuisimɔwo yiwo ke tso edɔ yiwo ɖokuisi be yewoazu gbadagbawo, ɖokuisi gbadagba alo gbadagba maƒoɖeɖewo alo gbadagba dzeaglãwo, vanguardwo ƒe takpekpe ŋma fu ɖem. Amea natso tu, amea na be hey stop megava evɔ amea me soja o, wova do soja wu. Woado Wò hã laita. ame gãe tsɔ wò dɔ nu wo wɔ. Wo va lama ko ke ame gã be I am the MP for the area. Financing gold purchase. Etsɔ mi tso fika. Tavie ƒe. Tae tavie ƒe godo va ɖo toa dzi. Tavie ƒe doa va ɖo toa dzi afia. Ko kpotosu ƒe ʋu gbɔna. Ale eʋuwo nɔ fli me. Ta be ato ʋua ŋuti ava yi kɔ. Nye be kpovitɔ to ʋua hafi amegãwo ʋu le megbea va be ato edzi ko ko be go back. Polisi via ma ɖo wɔme eve aɖe le fi ma go back. Eko kpotosu be tɔ nyi handle. Ebe tɔ nyi handle. Ebe nyi mɔ gbɔ. Go back means go back. Go back. Go back means go back. Megbe. That is it. All right, Miss Orengo. Oh, yeah. Financing gold purchase. Banks line up for gold board. Mi dasi mi ɖe ŋgɔ. Okay, so the informer. Ne ŋua gbɔn nya ɖe gbɔn ma fɔ so la wɔ wɔ azã nya fɔ. Ewɔ ɖe mɔ ma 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 ha wa. Okay. Ma ma eh ma ya ma ya ya ha ma kpɔna. The informer. Eh. Ama Pratt. Na Ama Pratt money show on club when they back on go. Eh to understand that go and get the paper. go and get the paper on the newsstand. Okay. All right, let's go. The informer. Tackle Galamsey, don't over celebrate gold board gains. Bawumia backs minority minorities probe into 1.7 billion US gold board losses. Middle East crisis drains Ghana, Ghana's 1.2 billion US dollars reverse, reserves. Yeah. Agri aggregators cry out over funds. Afenyo Markins dares accusers, report me for extortion and I will face any investigation. IMF warns Ghana against compli compliances. Complacencies. Agbalẽ le gbɔgblɔ be me mi míwɔa dɔ tso sikakuku madzɔgadzi alo galamsey nu. Mí meganɔ dzidzɔ kpɔ be gold board be yewoa profit ɖeke na mí o. Bawumia tsɛ da megbe ne minority tɔwo ƒe enya xe bia alo biabia xe bia tso gold board siwo le be no wova gblɔ. Chamber of Mines, Adamus welcome government efforts to revive mine. Government open talks with Petrobras over Accra Keta Basin oil exploration. Agbalẽ na mí le nyanya be fifia gbagbadɔ ebɔ ɖe ŋutsu kewoe xɔ eƒe tso ƒe blatɔ̃ kɔ yi ƒe bla ene vɔ asieke me. Ta mele kuku miawɔ dɔ tso nu. Eƒe neni? Gbagbadɔ, stroke, ebɔ ɖe ametɔawo me. Ŋutsu kewoe xɔ tso eƒe bla etɔ̃ ɖo ƒe bla ene vɔ asieke. Ta ƒe bla eve mawo me, 32. 49. 49. Nu ke na vi o, edze be gbe nye alo alo le agbalẽ me. Nuŋɔŋlɔ me Ah, mekɔ. Daily Graphic wo banner story nye. Oh, fia va zu science journal. Daily Graphic. Oh. Oh. Hey, wow, stroke rises among men aged 30 to 49, health expert. Well, Nka nana amewo kpɔna stroke tsakatsaka. Ahanono le eme nɛ alo? Alo ahanono. Exercise mawɔmawɔ. Etso le xɔme ge ɖe ʋu me le aɖo hafi nɔ anyi kaka zã do eva tso gbɔ. Eɖu nu koe mlɔ. At least exercise zɔ viɖe. Ne woma yi gym o kura zɔ. Eʋu ka eʋu ne tsa tso woƒe ʋukawo me. Ta exercise mawɔmawɔ kple nuɖuɖu hã mele eme alo? Elã ƒe ami gbɔ ɖuɖu. Atsi ɖe lã ƒe ami nu. Ava ƒle ehalã ebe ami teƒee le vivi na ye. Eɖui vɔ tsɔ mawɔ exercise o lo, eva nɔ anyi bete ale stroke. Ewɔ be halã tɔwo ƒe ami kura nyɔ wu mamlɛawo. Eha ƒe lã Wobe eƒe amia kura nyo wu mamlɛawo katã. Ye gblɔm wole. Menye, ya gblɔ me, menye science journalist menye o. Ta science journal ye. Maxlẽ nua le dzia. Woŋlɔ nu vi ɖe da ɖe fi. The country has recorded rising levels of stroke causes in the last three years with the numbers going up in thousands per 100,000 members of the population. A, a public health physician and a health system researcher of the Ministry of Health, Mo, Dr. Mevisaki, who disclosed this in Accra on Monday, August 24th, said almost 48% of stroke cases were in men from 30 to 49 years old, which she described as quite alarming, speaking, speaking at a national conference. Ye nyɔnuwo tɔ ko gblɔ be nyɔnuwo mekpɔna stroke a. Mebɔ. To nya ka gblɔm mi le? Nyɔnuwo tɔ ke ɖo. Nyɔnuwo hã stroke akpɔ dze dze ga wɔ nu kpɔe wokuna kaba. Me me dɔ tame nyɔ. Evɔ me stroke ɖe sia ɖe nye be eh, like eh, magblɔ be tso lãmesẽ gbɔ lo. Ame ɖewo tsɔ ɖe nɔ nu wotsona tsi ɖe na wo. Wow, menye magblɔ nu gbɔgbɔ me stroke ma. Ŋutilãmetɔ gblɔ nu. You must gbɔgbɔ me stroke when you understand. All right, 0242670773 enye nɔmba yi ke miate ŋu akpɔ check up button 0242670773 enye nɔmba. Ɖo ŋku dzi be Tony McBoy ye le dadana wɔm la ke ame ke be kpe ŋuti ada kplɔm nye Priscilla Agbesi 0242670773 enye nɔmba. Ge ɖe eme tsa alo alo ɖe ne míawɔe wɔ nyakpɔ. Ke miabe ŋkɔ sem le Facebook. Remember to share the link. Ne eva se nye ŋkɔ emegbe, share the link, share the link, share the link, share the link, share the link. Partager. Love it. And let's do it together. All right. Metro room. The Daily Statesman. Let's stop weaponizing religion for political gain, Mustafa Abdul Hamid cautions. CADEC welcomes GAC entry into Ghana's automotive market. CPS to assess 9 years of free SHS. Nana B, we need transparent account of $1.7 billion gold board losses. Sunyani East NPP's Parklai joins NDC. Parkla. Oh. You, but I want The Daily Statesman. Let's see. The Daily Statesman. Sunyani East NPP's Parkley joins NDC. No, it's a question. Sorry. Sunyani's Sunyani East NPP's Parkley joins NDC. Question. I don't headline more. It's under it. Yeah. Okay, so let's stop weaponizing religion for gain. Okay, Mustafa, my great guy, great guy, great guy. Trust me. Ebe mi bu mi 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 kanu ame ƒe dzixɔse zam ɖi, eh? Atsɔ akɔ nɔ politics wɔm le fi be wonya ame le donyime Kristotɔ ta, Kristotɔwo sugbɔ ɖe Ghana wo ta, eh, edze mi dzra nye Kristotɔ vi ada xɔ ne ƒe teƒe. Let's stop that. GADEC welcomes GAEC entry into Ghana's automotive market. GADEC. Ghana. All right, next paper. The Daily Gist. Gold Board is broke after Bank of Ghana exit. Probe Gold Board 1.7 billion US dollars losses. CPS demands Apenum, sorry. Probe Gold Board 1.7 billion US dollars losses. CPS, dem- CPS demands. Afenyo-Markins use Sammy Gyamfi. Afoko spells out vision for NPP after filing for chairmanship. Funeral joins Adu Boahene Srem-Sai together in Berekum. Alhaji Lotto is hot. Yeah, that's it. Lemon amio. Akekpa me like ale ke paper wo le ɖo. Gane ŋutɔ saba ƒo to accident. Ebe 2000 akim. Abe Jerika be wa ƒo tso stroke ŋuti. Wowɔ nyɔnua be ŋutsu wò stroke kpɔm paa. Ah. Oh, it's nice. Efia be ɖe ame aɖeke mega media control ma zɔ. Mesia ame Nke nyui dze mi. Ako agblɔ. All right. Meyi the news center. Ɖe ɖe mɔ gɔme na mi la. Meɖe mɔ gɔme. Gold board is broke after 2 years. Meke nya gɔme ŋutɔe. Ame ɖeke meŋlɔ ame ɖeke ŋkɔ ɖe fi ya. Ah, wobe dziɖuɖu nga. Already, gold board ga megale wo si o. Woƒe ga vɔ petepete. Hey, Bank of Ghana ya do le wo me ko. Ebe Bank of Ghana Ghana le megbe da na woe. Ta ko nya be magada megbe na wo ko. Woyi broke ga megale wo si o. Ta no ba le problem o amo. Akpɔ shortage of money. Ga mele si. No seriously. Eh, broke mefia be ezu kotɔ pete o. Fia be as at that point yo de, ga vɔ. ɛhɛn, ehiã ga bi awɔ nane Ebe wa gake ya mele ɖu asi. ge. Sami Gyamfi dɔ va ya ɖu ge. Ao. Menye bidibidi o gake ye. Gake amewo against wɔm ya ɖo. Oh. Sami Gyamfi fanboy. Golden boy. Nyo ne Ghana kɔ ekɔ amewo ɖe kpe nɛ gake amea dze dzi o. Mava mo. Amen. Ɖe nya gɔme. Afenyo-Markins use Sammy Gyamfi. Nya me va yi kpɔ hã. Be mi gblɔe ma ɖeke alo. Wobe eku ɖe na be Adu Boahene kple Srem-Sai wogakpe le Berekum. Adu Boahene, Adu Boahene, Adu Boahene, Adu Boahene ye nye Signals Bureau tɔwo ƒe amegã le Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ŋɔli nema. Ke Srem-Sai nye deputy attorney general. Oh, okay, eme kɔ. Ebe attorney general ɖi, deputy attorney general. Ye gbɔgblɔm be no de Adu Boahene mɔ. Elabe egblɔ asi ɖe Ghana ƒe game. Gake wobe yi kuteƒea. Wova do go. Vɔ le paper dzi tsɔ le asi na. Woawoe ke mi le batakari me le dziem. Wona asi. Edzi be wona asi. Edzi be wona asi elabe kabla aleke ko le dzi baɖebaɖe koko wotu mi va yi mɔ. Ta ne ɖokui bɔbɔ ge na bɔbɔ. Gake ameha mefia be ame ya ke nye deputy attorney general Srem-Sai hã gbe ɖeka. Wòava gblẽ ame hã va politics ye ese gɔme na mi. Politics. Ta Edzena bɔbɔ ɖuɖu akpa kple va. Yeah. Afoko spells out vision for NPP after filing for chairmanship. Be Afoko be eva dze agblɔ be campaign ya alo nu ke yeawɔ ne eh, NPP tɔwoe ne yi ɖu dzi ne yi zu woƒe chairman. That's all. Ta Afoko dze eh, akɔdabubu dodo, nu yiwo ke nye eƒe dukplɔɖoɖo alo nu yiwo ke ƒe nɔ eh, nu ɖoɖo yi ko be yeawɔ be zimenɔla ne wotsiãe ye gblɔm le na mi. Okay, alright, that's fine. The News Center. NPP bags Afenyo Markins over 22 billion Ghana cedis gold board losses. Gold Fields pleads fairness. CEO urged Ghana to balance national interests with investment needed to sustain Tarkwa. Afoko files pledges inclusive leadership. Parliament to probe 22 billion Ghana cedis gold losses. Bagbin. NPP tɔ be yewo da megbe ne Afenyo Markins ne eƒe nya me enya biabiawoe tso 22 billion Ghana cedis ehe bu le Gold Board tɔwo gbɔ. Eh, Afoko files pledges inclusive. Be Afoko tsɛ le gbɔgblɔ be ne yi ɖu dzi nu ke kple nu ke yeawɔ alo yeakplɔ NPP tɔwo kɔkɔ ge ɖe dziɖuɖu me. Speaker of Parliament tsɛ da asi ɖe Afenyo Markins ƒe biabia dzi be ne yewokplɔ Gyimfi kɔkɔ va Parliament neva ɖo biabia aɖewo nu. Metrolens, Gold Board bans Dure export, probe 22 billion Ghana cedis DGPP losses, CPS demands, says program design makes losses inevitable. Greater Accra NPP chairman rally behind Titus Glover for national organizer. NPP demands full account of 1.7 billion US dollars gold board losses. Gold Board Bank of Ghana loss. Gbalẽ gakpɔtɔ. Supreme. Eɖe mɔ katã gɔme wɔ. Ete susɔ Metrolens. Metrolens ye mexlẽ fifia. Mm. Eyi tsatsa mía ta yewoabu ame. NPP tɔwo le gbɔgblɔ be yewodzi be ne yewose leke ega wa ele atso Gold Board gbɔ alo Bank of Ghana gbɔ 1.7 billion US dollars. Gold Board bans Dure export. Enye be ame kewo nɔ sika ku xe, ne woku sika ko wokɔe kɔ do ɖe gbeta alo va dzrae le black market la, be Gold Board ɖo asi wo dzi be womagawɔ asigbezɔ. Supreme newspaper. NPP demands full account of 1.7 billion US dollars Gold Board Bank of Ghana losses. Afoko returns to NPP chairmanship race. Explosion at NLA Ahaji Lotto is hot. CK Zoka flees Bakpa over death allegation. NPP race Sylvester Tete secures massive endorsement in the northern regions. Malicious incitement and spiritual defamation, a growing threat to human rights in Ghana. Adonteyman chief alleged brutal assault by military officers call for presidential intervention. Calls for presidential intervention. Okay, put an end to Chronicle. Okay. Chronicle, yeah. And Chronicle. The Chronicle. Afoko, I will work with Bawumia to win 2028. Tarkwa lease renewal hangs in balance. Goldfields seek fair treatment from Ghana. That's all. Zechariah 7 verse 9. Afoko be yi kpli Bawumia yewoawɔ dɔ le 2028 me be ne yewoaɖu election dzi. Ebe Goldfields tse le biabia tso Ghanatɔwo si be woawɔ yewoe nyuiɖe alo woawɔ yewoe nyuiɖe, woalé be na yewoe. Okay, that's for Chronicle. Zachariah 7 verse 9. Thou says the Lord of hosts, render truth judgment, show kindness and mercy to one another. Zachariah 7 verse 9. Thou says the Lord. Abe miaƒe Mawu na mía. Aƒetɔ la gblɔ. Alae Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi medzena tsɔtsia. Medzena tsɔtsi. Ee, Alae Yehowa Mawu gblɔe nye esi. Render judgment. Render true judgment. Wobe ɖe na ne be abu fɔ nɔvi ɖe, meganye be ele asi tɔ eƒe vɔ̃ dzi o. To nyateƒe nɛ. Hã, to nyateƒe. Show kindness and mercy to one another. Ne miakɔ dɔme, ne miakpɔ nublanui ne mia nɔnɔewoe. Enye be egbe tɔwɔe nyo ta atafu nɔviwò. Ne tɔwɔe nyo ɖi, wò tsɛ nalé be ne nɔviwò na na show kindness. Alright, 05 02 42 67 0773 02 42 67 0773 nye nɔmba yi ke zãm mele gbɔ adze ɖo ŋu kpakpli. Na ekpɔ ku ɖe kpolitsi atsi ŋuti pressure le dzi 02 42 67 0773. Míadze egɔme tso Facebook, míwo ke amewo me ɖona tso keke Facebook, míayi ɖe Facebook ale be míawɔe kplakplakplakplakpla. Ne Facebook eyi ta ɖeko mítso nuwo katã kɔ Facebook kɔ da ɖe afi ma gbadada ne li ko mi de edzi le ne míazɔ ŋgɔ tsatsatsã. 02 42 67 00 67 0773 enye nye nɔmba. Ke ne be yeagu yeade ŋu adze ma gbɔ kapla mete ŋu mlɔ gbɔ ke ne míawɔ na yɔna de na ale be etsɔ magbe. Alright, Chiemoli eɖu dzi promise. Ebe 100% akpe ne ɖi na mi. Prince Anani be nice work done. The lady is putting on a different look today. Everyone is looking excellent. I love her glasses. Alright, Prince be nyakpɔkpɔ na ye ale gbegbe ta wodo dzidzɔ na ye. Alright, wowɔ tsitsia ne ɖo hã ena be eganya kpɔ wo tsã. Alright, míazɔ ɖe ŋgɔ. Esusɔ woame eve. Ezɔ ame eve fika. Tiatia, Eduji promise outstanding. Thanks brother. Then Mary Xɔlanyo, Xɔlɔnyo. Okay, promise alo galia le fi ma. Okay, míatrɔ va wo gbɔ. Get eyiwo ke tsi nyemexlẽ edzedze ma. Prince Anani. Egbɔ be. Awo, ele before first one. Eyi dzi screenshot na kpɔ ɖo sia. Okay. Okay, míazɔ ɖe ŋgɔ. Kɔkɔ ɖo message ɖa be good morning Evenyigba TV. Dolly Parton songs helped me when I was in school. Rest in peace, legend. All right, kɔkɔ be yi le ɖu ma nɔ Dolly ƒe house and mía fo nye nye brother nɔ fo me nɔ sem ta. Right, Abla. Esi Abla tso sɔkɔ ɖe tɔe be morning Tony, you are a correct host. Dolly is not dead. She's just gone to sleep for with Jesus. All right, over Dolly Mopolo. Eye gbɔgbɔ ɖe me ƒe. We meet you in Jesus' name. All right, message ya tso Awudome be Ndina mi we are watching live from Awudome. Dolly Parton, coat of many colors, is my favorite. Rest well, mama. Selom tso Akachi be good morning. That guest should stop saying Dolly is just a country girl. She's more important than that. She give books to children. Good morning. That guest should stop saying Dolly is just country singer. She is more than that. She gives book to children from Akati Salom. All right. Mi be Dolly vi mano show. Eko mi gblɔe alo. And nya nye menye music o. Ta country o la dzi na o. Country ekpele ke. Country music, country. Country side. Nye me bli ɖe gbe o lo, nye me dze tutu ko. Ta ŋko la nyo ye ko ma. Senyo be Mixɔndi Tony McBoy Gold board 22 billion cedis matter is serious. Bagbin has done well to order the poll. Watching from Petre Senyo. We thank you for that. Good morning to you. Ah, message you my agent here. What is it? All right. A message ɖeka tso Mawu ƒe mɔ, nye ame kpɔ afi o. Mawu ƒe mɔ tsɔ ŋlɔ ga be, Good morning Eʋenyigba TV, that money can build 10 hospitals, Sami Gyamfi must come and explain. From Aŋlɔga, Mawu ƒe mɔ from Aŋlɔga. Oh, Mawu ƒe mɔ, Mawu ƒe mɔ, good morning, yeah, Mawu ƒe mɔ, yeah, yeah. All right, Elon, Elon, Ndinami, my people, Bagbin has spoken sense. We need to know if it is a loss or it is cost. Live from Agbozume, Elon, do message and Joe Agbozume. Sarah Mchokbandove, good morning. That Sami Jeffrey boy must appear before Parliament. No hiding from Fando. All right, Akwesi do message down. Akwesi, Kwesi, Afo Kwesi do message down. Alofo Kwesi do message down. Morning, Afo Kwesi from Adidome here. Remember TV, you are number one. This probe will open our eye to everything. Message atso kekeli gbɔ le ho bankue ho fia. Ebe good morning, host 22 billion cedis is 1.5% of GDP. Ah, Ghana, we joke a lot. This is from Kekeli. Etonam, do message down. Bikondi, I'm watching you from Kpeve with my family. Tony, my boy, you do all. Let truth prevail. Thank you for that. Olali, do message down. Morning, watching from Harvard. If it is policy cost, then tell us. If it is loss, then punish someone. Simple. Olali, please, you don't punish for losses. I don't think so. Ne wo dɔdɔ va gbɔ agba, ɔtu dɔwɔƒe. Ne figa. Ale wòde mɔ ala nɔ ŋutsu mi. Yeah, so that is. Ndinami, mesi atso va kpo kwami, do mesi ɖam tso va kpo. Eɖo dɔ ɖa. Ne mesi. Ebe Ndinami Tony McBoy tell that. All right, okay. Okay, fear me the Facebook. Ebe message ɖeka ɖe gatsi anyi le gbɔ. Ndinami. Oh, hey. Hey. Mewe gbɔ. Funye freeze. Okay, míaƒe nukpɔlawo. Message mamlɛa ke le Facebook wobe yewoɖo ɖa mia ne lia mi le TV le dzi ale be mia. Tso Mary Xɔlanyo gbɔ. Mary Xɔlanyo. Eɖo message now quickly. Eyi sasa mia dzi. We don't have time now. Nukpɔla me dzi ma da akpe ne mi katã be mi tsi agbe ƒe nyigba dzi. Tony McBoy eno tso kpɔ anyigba nye kplɔ mi. Ke ne ma wɔe mɔ gaka mi game kpɔ nɔ be ne ƒo ga andre ke meda akpe ne mi katã. Tsiemɔ li eɖu dzi kplɔ message sia. Ebe outstanding. Mary Kholanyo, thanks brother Tony, you are doing a great job. All right, I appreciate you all for your messages. Nkeka me ne nyo na mi. Priscilla, akpe no nkeka me ne nyo na. Bye bye. Bye. Míagadogo. No silence ever English Emɔ dictionary. ɖe ese ne ke Nyateƒe. house. Meti dictionary aka ka azɔ hafi yepasi ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo le language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebi asrɔ̃ ʋegbe kura hã, no silence ever English dictionary a enyo ne wo hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ne ɖevi asrɔ̃ ʋegbe hã, no silence ever English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, atea a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen la dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp afi sia afi ke nèlea, míakɔ No Silence Ever English Dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. No Silence Ever English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nivaj Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle free shipping you can trust. WhatsApp us at plus 233 591 415 506. Looking. Too many storms. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, leko ujue. Woxɔ vɛ ma. Fiva ɖe koe lém ɖo mɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matra ɖutɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atikewo ʋu. Vɔvɔ Da ɖe ne bi agblɔ be fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Kokoe ne dona ƒe geɖewoe nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi koe wò ŋutɔ nènya nu ku ɖe eŋua? Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbee. Kpɔ, menɔ atikewo ʋuu nye ƒe me koe kplɔ ɖo. Vavãe, batakaliwo sugbɔ, yi ta mígade dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vɔ le aƒe atikewoa, ʋu sue lo, woe tɔ see ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle ne zã ma. Fiva naneke mefu ɖe ge na o, mesiame nezĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika ƒoƒuwo dzi vi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikeawo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church-a tututu. Le xɔa, akpɔ wo le Old Fashion le Axoe, ke le xɔxɔea, ge ɖe wo dzi le Agɔɖome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afã va de asi na fiẽ ga atɔ̃. Ke le Memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afã va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo ka na Vola le 0244 512 145 dzi. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center, afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fiva lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuiɖe oa? Medi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke nedze ŋgɔ aƒlawo Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame, woakpɔ ƒuto me, wò ʋukawo me, eʋukame tutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo, nunɔamevi kple ɖeviwo mexɔ ƒe wuieve o.